Ninsal ni nyama ka paɣ Naawuni. Duniya balindi biyoyi, chika tum biyoyi, samlan biyoyi, sore ni wa biyoyi, dimso yini yen damni biyo. La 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 ye o danta, tinanyelo la la ye o danta ma. La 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 ye o danta ma, tinanyelo la la ye o danta ma. La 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 ye o danta, jawanyelo la la ye o danta ma. La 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 ye o danta ma, tinanyelo la la ye o danta ma. Matambo na chimbila wuma binyala bilala e bidantarma. Samia Samia ojanye loja dadam yikulja ya noja nye loja dinsu imoyelani imoyelani ya imoyelani abora nyindam dunya yalla kam tuja nye loja dinsu imoyelani. Is this still on the beat? Senira ndindam nyama mi ko ni swajojo nyama mayela zabrozu ko nyema ko ni swajojo ndindam nyama mi ko ni swajojo nyama ni yela zabrozu ko nyema ko ni swajojo ema ko dama kwabga nkwar ma kwabga nkwar boy kwabga surun zoya babu yelga babu gari babu kwabga zanjina mukurbi kam zani wunni fili Yar kam zani wunni taxi Yar kam zani wunni shele Ayo Dimbo za ka mai yawo Kabo mukurbil su Boyar su Mansalan ko siyar yayi Kancan karkum da cika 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 Kancan karkum da cika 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 Kada gwarna ya tunku Bakurshali salamun ni fili Yarshali salamun ni shili Yarshali salamun ni tafsi Umma na shelo jalga Din zugodi tilama Kadamo kunya Ayo Is this still on the beat? Nje kuto damo dama mukanu Jilmaluwa, Nje kuto damo dama mukanu jilmaluwa, Nje kuto damo dama mukanu jilmaluwa, Nje kuto damo dama mukanu Jilmaluwa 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 Nikachi ni zanya banku yali Ni banku yali nikachi ni zanya banku yali ya Nikachi ni zanya banku yali O zanya banku yali Nikachi ni zanya banku yali ya Tama ya dabi mezu ka kundong ti gbaŋmaŋgu ya dabi mezu ka kundong ti gbaŋmaŋgu kundong bela mɔɣuni kundong di yi wula yiŋna n-ti gbaari ŋmaŋga di pa ni ya dabi mbezu ya. Tana karinga anango koron fuale nam. Tana karinga anango darga nambala. Tana karinga anango koron fuale nam. Tana karinga anango darga nambala. Tana karinga anango koron fuale nam. Tana karinga anango darga nam. Jengona, yombe vyanga, tuwunto, na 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 na. Oi, ni ti zuɣu suŋ. Na, ti zuɣu zuɣu, ti zuɣu zuɣu. Na. Oi, Oi. Hɔ Zanjina bidibga bala. A daa bi kaki yɛtɔɣili ŋɔ yɛli ma, Dagbamba yɛli ni wari yino ti yi bi baŋ maa. Ka ti ni ku yɛn yɛ gariŋ n-kpee kani, yɛ naa gariŋ n-kpee kani. Ashee bɛ tɔya laɣim bɛ yihirila buɣim ŋɔ nuu. Dagbamba yɛli ni paɣ biɛɣu yuri bi kariti ma na maa. Gariŋ ŋun daa minila o ko nyɛ nachimbila, amaa paɣisaribila gaŋ yi ti be tiŋli, o dimaŋ yaɣiya, ka lee bi mi ni paɣihari viɛla bela tinshee. Di laɣim mali maa saɣisaɣi ni o garigiya. Dagbamba yɛli ni nɔyuri mi dimda. Ka lee mali saɣisaɣi n-chika. Mɛ daa ku mi o gbaagi ŋɔ maa yɛn di dee n-naagi o ma ha. Ka o lan chɛ o faai ŋɔ maa, o be vo din ni ti mi. O bi faami Kɛŋgɔna, n bɔri ni a baŋ Dagbamba yɛn ni paɣisaribila gaŋ yi ti be tiŋ ni ŋun mini o ko n-nyɛ paɣisaribila. Ni a gariŋgi bɛ yɛn ni bɛ gariŋga. Gariŋga ŋun daa mi la o ko n-nyɛ nachimbila ŋun mali yaa bee nam ni viini so ashee zuɣu titali lan pala tiŋ naa. Ti zaa di pa ti ni daa koya soya n-kani. Zanjina n-daa kpe o nuu ni maa, di pala Zanjina ŋun daa bɔri ni o ku o mi. Zanjina daa bɔri ni o che ka liɣilan baŋ ni faralan gba ni beni maa o mali wahala. Faralan wahala beni mi ka liɣilan beni. Zanjina daa bɔri ni o che ka gariŋga baŋ ni biɛhigu. La. To laa ka o niŋ o ŋɔ maa, a nya o biɛhi ni? Yo bia, o ni chaŋ ŋɔ maa ha o ni tooi labina. Ti mali suhusaɣiŋgu ŋɔ ti mani ŋɔ maa nyɛla ti ni nya o ku naagi o ni chaŋ ŋɔ maa, o ni daa ni daba buɣim ka Naawuni fa ti bahi ŋɔ maa, ka o lan labina, ti mi din yɛn doli nyaaŋa. Gariŋya man taɣimalisi di gari gariŋ ŋun mini o yaannim zaa. Gariŋ yi kuma nyoma buɣim bupia yɛn yimna bupia lu o nyɛma ŋɔŋ piɛliga. O daa zaŋ ma niŋdi buɣim ni maa ka man mi mi yɛma ni ʒe o ma yi kpi gba bɛ ku tooi zaŋ ma niŋ buɣim ni. Ɛɛh. Ni yɛlimaŋli ŋun yi be a ma nyirigimi ka a zaŋ a yoli tim yihili ni a bi nyɛ o. Dinzuɣu lala yɛlimaŋli kaman duntam ka ya gariŋ n-nyɛ a shee ye. Gariŋ n-nyɛ a shee ye yiɣi o tiŋgbani ŋɔ ni m bi zɔri gariŋga. M bi zɔri gariŋga. Shee n-nyɛ o. Shee n-nyɛ o. Shee n-nyɛ gariŋga. N yɛliya. A chama n chaŋ bɔhi baŋ ni gariŋga mini o yaaŋa zaa mini baɣa kam. Shee n-nyɛ o. Tiŋ naa gariŋga a nam ŋɔ kɔrinfɔali nam. Tiŋ naa gariŋga a nam ŋɔ dariga nam bala. Tiŋ naa gariŋga a nam ŋɔ Kɔrinfɔali nam, tiŋ naa gariŋga, a nam ŋɔ dariga nam bala. Tiŋ naa gariŋga, a nam ŋɔ kɔrinfɔali nam, tiŋ naa gariŋga, a nam ŋɔ dariga nam bala. Bawla. Zanjina yɛn ka bi ŋmɛri timpana ŋɔ yo. Eh. Zanjina ka bi ŋmɛri niŋ maa. Eh. Bawla. Zanjina tɛhi mi lan kpimi. Zanjina tɛhi mi lan kpimi. N bawla ti yaannim gafara n yaɣi kpibu. N yaɣi kpibu binshɛɣu kani to di nyɛvili. A ni kpaŋ a maŋa a yaa tatariga zaa biɛla a ni kpaŋ. N bawla. A ni daa ku zani nyaŋ ka n gbubi yɔŋɔ maa ni n nya a ni a ka yi, n na ku bɔri ni a zani nyaŋ n nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn lab a. Zanjina mini o daŋ zaa kul ku beni. Man paɣiba maa beni. Bɛ beni. Bɛ be a sani. Ee, bɛ beni. Ti ku gbib a. M ba wula fom a noli kpib. Di jaagi a noli yɛli yɛtɔɣ shɛli. N wumiya. N wumiya, Naa Gariŋga, n wumiya. N wumiya. Yɛn zaŋla naa zan, yɛn zaŋla zanjina n ʒi shɛli din daa yi maa, yɛn duɣila zanjina ni ʒim ŋubo ka binshɛɣu. Zanjina yi ti beni din ŋɔ Dagbaŋ ti lan kani. Bawla, saha lan kani, ni kpe ŋɔ na saha lan kani n lan chaŋ. A chaŋ bee? Chama. Dede din bahi paɣ o maŋ. N wumiya. A wumiya? N chama. Ba, ku fom a noli. Chama. Garinga. Zanjina. Naa Garinga. Zanjina. N bi bi mɔri man garinga yɛn chɛm ka a baŋ man ʒi shɛli din yi maa na. Zanjina alibarisa mini gabo binshɛɣu bee pahi zuɣu ni ŋubana niŋ kali. Naa garinga, naa garinga, to tɔɣu. Zanjina zuɣu, zanjina biɛɣuni. Zanjina dali, zanjina, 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 man gariŋ ni tuha. Gafara. Gafara. Garba. A nyɛ an kɔhi niŋ ma kɔhi ŋun na bela tooni ye kɔhi ŋun na bela tooni a nyɛ an kɔhi kɔhindi shɛli ŋɔ maa naanzu mura kɔhiŋ bala naanzu zim tuɣilibu na be tooni maa ni ninkurugu nyaaya ka a ku doli adalichi bee ka a ku tum adalichi tuma maa daa tɛhimi ni n kpimi to m mi bi kpi m pala ŋun kpira cham ti yɛli garin so yin daa yɛri maa o bɛ a to n yɛn chɛmi ka a baŋ ni ti niŋ ka bi boli wei a ti wum wei ti niŋ ka bi boli wei ni mi chaŋ yuŋ n ti yɛn kuli ka bi yɛli ni Naawuni ni ti biɛɣu maa bee Naawuni ni yihi mɔri ni ŋɔ maa ti ni baŋ ka bi yɛli ni Naawuni ni yihi mɔri ni maa so na n yɛn chɛmi ka a baŋ zuŋɔ ni n pala ŋun kpira minaafichi la nya a ni chaŋ ti ʒi so nyaangi maa n yɛn chɛmi ka a baŋ ya ni man pala ŋun zo dabiɛm dunia ŋɔ hali na biɛɣuni ti yaannim tooni. Chimsi. Sona. N yɛn yɛlimi yaa, a nyaŋ ka a ti nya naŋgban bababababa nyɛma wan labina. Ŋuni gariŋga? Di polo kpimi wan labina, a nimbili ni yɛn nya. Tinim ka bi boli doo labina maa. Tinim ban bɔŋɔ man chimsi ka bi boli ni doo labina. Gariŋga paa ŋɔ yɛn labina. Sona a kala adalchi. Man mini a mi binshɛɣu din ku zaŋ jina ba, ka a chaŋ ti gbaŋ sheejɛbila ŋɔ gariŋgi bee naa? A mi nya ka m bol o naa gariŋga, sheeje gariŋga. Mani n-yɛli li zuŋɔ, man chimsi m-pala ŋun zɔr o. Ya gariŋga, m bi zɔr o zuŋɔ, m bi zɔri gariŋgi biɛɣuni. Din yɛn niŋ ma yiŋɔ tiŋgbani maa ni ka di niŋ ma. A nya a yi bi yɛli yɛlimaŋli dunia ŋɔ. A yi bi yɛli yɛlimaŋli dunia ŋɔ, amaa biɛɣuni a sa ku lan tooi yɛli. Biɛɣuni ya. Ya biɛɣuni zaa dali ti sa paai ti yaannima ni ti Duuma la Naawuni tooni, a sa ku yɛli yɛlimaŋli. Saŋa chuyu mi yɛltɔɣa chaŋ. Chɛba, a yi ti ni tiɣi bɛ dunia ŋɔ ka bɛ ti lahi go n-niŋda binshɛɣu chiya maa, di lahi nya a bee ya? A nimbila n-yɛn nya. Ai, buɣim zɔra. Di pala wa zom maa. Chaŋ nya. Wa labina. Chaŋ nya. Wa labina. Chaŋ nya so na. Ye wa labina. A yi pala shiɛje ka gariŋ pa shiɛje, nyin chaŋ nya binshɛɣu a dundɔŋ ŋɔ ni. Chili ka so ʒiya. Ka bari so ʒiya. Ku chili ka so ʒiya. Yɛtɔɣ shɛli kani wa labina. Wa labina ti ʒiŋgbana ŋɔ zuɣu. Binshɛɣu shɛli bɛ yɛn niŋ. I see you. Mani n nini ayi I see you like a crocodile. Mani yɛn nya ka goli piɛligi la. You know me. Ada yɛya, you told me that my thesis is condemned. N yɛn yɛlimi ka a baŋ from today offwards, mani n bindirigu pala din naara, I cannot bend, I am just like a copper wire. You can stretch me and bend me into circle round, amaa yaa ku tooi break me. Look at me, nonsense. Ada yɛn ni bi nyɔɣi ma ka bi nyɔ ma. A kpi nyɛ ma. A yi lahi kura ni gaŋ gaŋ no ka ti nyɔ ma. Gaŋ gaŋ no gaŋ no kamina ti nyɔ ma zuɣu ka bi zaŋ duɣu kunni ka a zaŋ duɣu kunni ka yɛn ni pakoli nya ka ka ti ʒi pakoli bɛ Shege nya nyin Hey, Shege nya. Shege nya. You fucking woman. Ay. You fucking woman. You fucking woman. Ay. You want to talk to me, I am fucking. You want to talk to me, I am fucking. You are fucking like me. I want to talk to you. You are fucking like me. Ye shege nya. Ni jire. A pa shege yin nang pa shak du dong wane. Ka je ka pa pa shak nya ma. Hey! So na garinga nyila shege so yelle so yelle biagdan yelle dale. Garinga nyila shege. Hey. Ye garinga nyila shege. Hey, you crocodile. You crocodile. You know crocodile. You crocodile. You know crocodile. You know crocodile. You know what they call crocodile. Ye zo tungla nya. Ni yeli ye to shebe ye zo tungla nya. You Kodu crocodile. kodu ka bon You crocodile. crocodile. Kodu ka bon. Ai chima bi chang shikuru. You are like a pot. You are like a pot. Nyama gare shine. Gare You are like a shine. pot. Gare shine. Nyine. Hey. Le nyama fe yanga. Man pala mutu. Nyine. Shege nya. Ka garanga nya shege. You are a fucking man. Amma I want you to tell the truth. Ya yen yel ma kana ki. Yel mi yel ma bo kana ki. A pala ni bo ma le. A pala ninvuɣu maŋli. You nyati nyati boy. Hey! Look at me, a wonderful. Okay. You know a bandicoot? You know a bandicoot? A bandicoot is an animal who lives in a forest in the night and chop granules and runs you kuru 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 kuru. You want to tell me like a bandicoot? You are a lilliput. You are a lilliput. You know whom I am. I will show you the matter of what I am. I will tell you the matter of what I am today, from today onwards. Woman. Fuck a woman. Chile ke soshia. Nyaba yinyo chachen de shelba. Wen labana. Wen labana te go tengbango. Mbe nyaba charge de yen mo. Do nyo. Garanga do nyo. O pa pa. Do nyo. Aba san fragile. San fragile bu konga. Ka garanga ngunde yin labna. Look at me, a focal woman. Check it, Sanjina, ako kanung dini, ako kanung dini, ako kanung dini. Sanjina, Sanjina, woman kana, woman kana. Banchi. Na, na. Assalamu alaikum. Na. Nafa. Nafa jin tana. Karka. Salatu ala nabi. Amin. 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 On tami shama jana zo na kunwa da masu fiye kam na wunce ko mu ko gbarna na wunce ko mu ko gbarna na kan yan tuhu yo na wun san da ni na wun san da li barwa amin fura amin na so ta go amin shehu fatiha fatiha والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره صلى الله. Yamana na can lafiya ashe na wutu no borshe ka sanin ne borshe ni kura min yele ya ni suru ko ba ko ne Zinzan por mu ko yurbe bambarane Lefa ma ne bor shara yiri mante bimala nawo yiri min yata yato shira ka ta gumna ba su gargana kula maya gargana kula maya in wonde fiyo ku garanga dambe ja na kan iya na Allah no ma garanga ma be nya ba kan kuba garanga ma ken be nya ba kan kuba na wonde mo kan yoda to ako kana to la ko yino ma konko nje ka konshe no ma ako kana ntini ba chimsi ma ni nye ton le manzo yina nyina ntila yab na yil be di na yil be fatu yil to sunu ku pa zo won kan ne biar no na na ama ni til ma silma to ku le do nyam no na to na de so ba chimsa yel na ya to no no de mun go pya ka ta ga sa ba shi to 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 nyam chep chep to na ako na ntini Naa niŋ a baga niŋ. Naa niŋ a baga niŋ. Zaŋ pahi da aduwa ni ya. Ako. Ka a niŋ dini. Ako. Ka a niŋ dini. Bati zaŋ suɣuri ya. Oye. Ka ye yini nyɛ tiŋkpamba ka zaŋ suɣuri ya. Sachi yɛn la boona ŋmanila ma kutili. Ma nyɛ bi daa kuli ŋmɛra sa. Oi. Ako. Ka a niŋ dini. Ŋmana kubu zuɣu la. Oi. A kaani nima shɛm di kumbi. Zanjina ako ka niŋ dini ako ka niŋ dini ako ka niŋ dini. Tana. Bachimsi. Ako. Ka niŋ dini. Oi, ayi di daa nyɛ ako. Ako ko a wilf maa di mali o niŋ pregnant. Sachi da ŋmanila. Yo lahiya. Ako. Ka niŋ dini. Bachimsi ako. N so naa n so naa naa n deei suhigu Ami. ti ni ʒini ŋɔ maa yɛlimaŋli zuɣu ka ti ʒini ŋɔ maa maa bɔrila yɛlimaŋli ka n gba bɔri yɛlimaŋli di zuɣu ka ti ʒini ŋɔ maa n di so naa ti ni bɛ ya ŋɔ tingbani ŋɔ ni a mi nam ŋɔ na so ŋun diri ŋɔ maa a mi o yɛltɔɣa a mi o yɛltɔɣa maa di bi tu ni kaman a bi diri nam a binshaɣu di kuli bi kpɛli nam maa ka a zaŋ a noli n zaŋ chaŋ ti nahi ni a garinga n bɛ n dimdi o tiba ni n dimdi o tiba ni a ni dimdi o tiba ni ŋɔ maa di bi tu di zuɣu yaa a ni daŋ yihi a nuu ka chɛba ka bi mali bi nam yɛltɔɣa nyin yihimi a nuu ka chɛba zuŋɔ o kani ka a vooi paɣaba na n ti zaŋ niŋ dundɔŋ ŋɔ ni ka paɣaba maa bɛ yili ŋɔ ni din niŋ ka naa zanjina ni mali suɣuro zuɣu naa zanjina yi di ka suɣuro o naan ku kpɛna ti yili ŋɔ ti liriti to naan pahimi o suɣuro ka o zaŋ ʒi o gbandi ŋɔ zuɣu Naawuni pahimi o suɣuro ka o zaŋ ʒi o gbandi ŋɔ zuɣu ka nyin kuli bi bɔri din maa ni nyin bɔrila saɣimbu nyin kuli ʒiya nyin bɔrila saɣimbu nyin kuli bi bɔrila binshɛɣu din yɛn yɛli ni kaman di yɛn malila dundɔŋ bee di yɛn malila sambani din biiri ka nyin bɔra din biira ka nyin bɔra ninkurigu n-nyɛ a di tu ni kaman a be ninkuri biɛhigu di bi tu ni a chaŋ ti zaŋ nachimba biɛhigu n-zaŋ niŋ a maŋa Di zuɣu mani ni mali yɛtɔɣ shɛli ni n zaŋ yɛli a m-bala, a ni daŋ yi din ni, ka a daŋ yi din na, ka a mi yɛli ni a ku daŋ yi din ni, nyin gbib a nti nya din ti yɛn bahindi a shɛm. Nti nya din yɛn bahindi a shɛm, domin a mi ni kaman Naa Gariŋgi maa ŋuni n-daa ku o ma n-ti n ku o ba. A mi binshɛɣu din nyɛ o, ka a mi ni kaman nayili maa ŋun Naa Gariŋga o bi kpɛri din ni. Ka a zaŋ a naŋgbani n-zaŋ kpe di puuni m-mali a ni baŋ a ni yɛn niŋ shɛm hal ka o ti di nam maa n-ʒini. Zuŋɔ Naa Zanjina ni kana ti ʒini ŋɔ, sokam bi baŋ ni Naa Zanjina ʒiniya. Anaya, Anaya. Ɛɛ. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa n ku wum li. Ɛɛ? N ku wum li. Kaman wula? Ya n ku wum li. A nyɛ naa gariŋgiya? Naa gariŋgiya, ti zuo m-bala. Eh? Ti zuo m-bala. O pala ŋun di ʒini tiŋa. Dagbambiya ni ti zuo ku ʒini tiŋa. Chuɣu labina ka a nya. O ni labina. O ni labina. Ka daa dihi tabili ni o ni labina. To, ma ti zaa bela ya ŋɔ. Man yɛla, a zaɣisiya ni a ku o. N ŋɔya m ma, din ku chɛ ka m ba je o nyaaŋa yibu maa ka binshɛɣu. Politi ka o tiri o ka o kɔhira. Eh? Politi, o zaŋ politi n-tiri eh, m baaba, ka m baaba kɔhira. Samban ni luɣili kam bi gbubi li mi. Di zuɣu a yi chaŋ tiŋ puuni pa luɣili kam ka a gili, bɛ yɛra m baaba yɛtɔɣa. O yi chani doli gariŋga ka gariŋga tiri o politi ka m baaba kɔhira. O noli m-be ka n waŋ shili a noli maa. N di zaŋ a kpɛhi shikuru di bi nyaŋ a mi. A ni ʒiya baŋdi yɛtɔɣ shɛli maa, yin baŋdi yɛtɔɣ shɛli maa di bi nya ya. A ba bɛ so naa. Yin yɛn nuu di yɛtɔɣa ŋɔ maa puuni. Kara a ku nyɛla lala laɣ kara. N dira ka yɛn naa zaŋla bia maa n-zaŋ tɔhi shikuru ka di nyɛ ŋɔ. Laɣiri kalinsi zuɣu n-chɛ ka o ʒiya maa. Yiɣisiya, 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 O naan chaŋ. yiɣisiya, yiɣisiya, yiɣisiya. Ti ni ni yɛl a ka a zaɣisi na. Kobo ko, kobo ko bi tiri ma. A yɛn bo. Shɛjɛni ŋɔ, shɛjɛni ŋɔ, guliya ka yi nya binshɛɣu shɛli din yɛn niŋ dabisi ŋuna ka sunsuuni ka yi nya yɛtɔɣ shɛli din yɛn niŋ ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Din gari ya ŋɔ zaaha, n yɛn gilila yili kam n-wum sokam zaaha noli ni. Ti Duuma Naawuni yi chɛmi ka na gariŋgi labina ni zaŋ o gili yili kam. To yi ŋɔ pirigim maa, di pirigila a buri naandani maa. Yi ŋɔ pirigila a buri naandani maa. Yɛtɔɣa ŋun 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 pala din yɛn maagi. Yɛtɔɣa ŋun dee ti kpi, to a buri naandani ni kpi. Yɛtɔɣa ŋɔ din dee ti kpi, a buri naandani di kpi. Di naam maa. Sarigu, a nyɛla gumbindigu, di zuɣu chɛ ka a suhu doya, ma wum ya bɛ o, di zuɣu niŋmi suɣulo, ma wum ya bɛ o. Tiŋna karinga, anam ŋɔ kɔrim fɔhili nam. Tiŋna karinga, anam ŋɔ dariga nam bala. Tiŋna karinga, anam ŋɔ kɔrim fɔhili nam. Tiŋna karinga, anam ŋɔ dariga nam bala. Tiŋna karinga, anam ŋɔ kɔrim fɔhili nam. Tiŋna karinga, anam ŋɔ dariga nam bala. Sora beni. Sora wukuma ma gafara ka ku don jɛla. Yuŋ maa so bi bihimi. Wai. Wai. Sora ala dila ka ŋɔ naa. To ka. Na pun sora. Na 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 jere se na. Ne to wunta na na. Zanjina a ko ka niŋ dini a ko ka niŋ dini a ko ka niŋ dini. Sora di pa tala zuɣu gba tiŋna ni gari tooni zuɣu dama man ʒimi yɛn ku yina a yi ŋɔ hali ti kpi. Ni yɛlimaŋli o kari gariŋgi labi mɔɣuni so bi lahi mi gariŋgi ni bɛ shɛli to o mi ni kari gariŋgi labi ŋɔ maa nyini so na a bi lahi yina na yili ka o yɛn ni o bi yɛn bɔla shee o kana n ti nyɛ dalili shɛli din chɛ ka nyin so na a bi lahi kanna na yili mɛ ai ti yi kana gba so dama nyin so na a mini afichi la nya a ʒi a bi ʒi dede. Chimsa a nyiriga a nyiriga a nyiriga di chɛ ka so tiŋ naa ʒiya ka ti niŋ shintɔŋ din ma yɛlibu kam baŋ a labisi. Tiŋ naa zuɣu so naa naa nyɛ jɛngbɛɣu. A nyiriga. N ba chimsi. Di ti chɛ ka n fiba jɛngbɛɣu. N ti ŋun jɛngbɛɣu. N ti ŋun jɛngbɛɣu. Ba so naa paham sɔrɔ paham sɔrɔ. Chiba bin gba chira ŋɔ la. Zanjina a ko ka niŋ dini a ko ka niŋ dini. N ba so naa n ba n daa diri ya ŋɔ. A ko ka niŋ dini. A daa nyɛla kpambaliba maa puuni nyimbila ka n ba ti kani. Ka o zaŋ mini afichi so o maŋa. Ka n kana ti ʒini gbana maa zuɣu ka gariŋgi ti kana. A ko ka niŋ dini. Tumma tuumbiɛli ka n chaŋ ka labina n ti lahi labi deei binshɛɣu din nyɛ n dini. Binshɛɣu din nyɛ n yaannim dini. Ni din nyɛ kali soli dini. Din nyɛ kali soli dini. N daa kaya m banim ka labina ti deei nam maa. N ni deei nam maa ka laɣim yi zaa zɔŋ maa ni n-di sokam zaa fiila, ka a yi hal ni zuŋɔ a bi labina. A ko ka niŋ dini. To, garigi ni daa ʒiya ka a tum tuun shɛŋa zaa, man bi nya ka di nyɛ taali. N yɛn yaa labimina ti be zɔŋ maa ni, ka zɔŋ maa mahi, ka ya ŋɔ mahi. N je ni yiŋɔ kpambaliba nangban yinga ka yi sunsuuni. Nangban yinga ŋun dee ka yi sunsuuni n ku tooi gbubi yiŋɔ. A ko ka a niŋ dini. Zomba so na m bɔra n zɔŋ maa ni. Sachi wunda da alibarika. Chimsi bi kaɣisi ma ka m mali biɛlim. Di bi ŋmani, di bi ŋmani dee o ninkuri kpee nyɛma bee n kpɛbo. O yaagi o naŋgban, o naŋgban nyuŋ din be ka kunduŋ noli maa ni o yɛli ma, jilima kani. M ba so naa, di saɣiya ti yumiya taba ka sɔŋ taba. Ti zaŋla yɛlimaŋli m-bahi tooni ka doli li. Tiŋ daa wunda daalibarika. Chimsi o bi kaɣisi ma ka m mali biɛlim. Adaka nyɛla a nyɛ biŋgbammaŋli n-ye. Adam mali adaka. Adaka ni ʒe ŋɔ malila adaka ka biŋŋmahi palli. Lihi maa ye bi ka mihi ka a kuli yɛm ha. M ba Sona. Ai, nyama. Sona, tiŋ maa zuɣu. Man ta ka nyɛla ka a kpi. Din ka yɛn niŋ. N ta ka nyam ka a kpi. M ba Chimsi, m ba Chimsi, m mi na di fiila pam. Yaa zaŋ mi suɣuro yaa. To. Zoomi suɣuro. Na. A daa ku zaŋ suɣuro shɛli n ʒi m ba tooni maa. Zaŋ suɣuro maa lan ʒi n tooni yaa. Na. Ka zaŋ yɛlimaŋli A ko ka a niŋ dini. Sona, man zaŋ jina ni labi ya ŋɔ. A ko ka a niŋ dini. Yɛrimi saha kam. Yɛman naa Zanjina, zinzam pɔrimi. Ka o yu bɛ bimbira ni. Zanjina, a ko ka a niŋ dini. A ko ka a niŋ dini. A ko ka a niŋ dini. Noo maa nyɛ bina saɣinli gba yo. Sona, yi daŋ zaa bi ŋmahim bi bɔra, bɛ ti yɛli nyini maa bi ŋmahim. Dan shɛli kani, man yi kpi gba a bi yɛn bi pati namya, man m bi bɔra a binshɛɣu. Man ŋuna man jiri, man je ʒiri, man je ʒiri m bi. Zanjina, a ko ka a niŋ dini, a ko ka a niŋ dini. Ka a ni doli na so maa, o di nyɛla na so ŋun yɛla n-nyɛ nini. Ni tuɣa turi shɛli ŋɔ kɔŋko, o na nyɛ biŋmaa zaŋ yɛla. Man ni doli dee gariŋga maa, man dolila gariŋga ka nyari dira, dama n nyari pali ti kɔhira. N nyari pali ti kɔhira. Naam, o kpaŋ lo maa ka o nya binyɛr suma n-zaŋ yɛla. Ka vuni chɔa ban yɛli bahi niri zuɣu ka o ku tooi vuhi ŋɔ naŋgban puɣu ka kunduŋ doli. Yili ŋɔ ni gaɣa pala. Amara. Ngom. Nazo. Na pa. Anti. Na. Ako nja yo. Ka sai kuma. A o chaŋ limani. O chaŋ limani. Ka n dolo n kuro na ba ni. Na pa. So ka ka aw do che ka ka che biawo ni na no na wo. Oh. Na ba do. Ana wo do. A chaŋ i chaŋ i ti yɛn labina la din din lɛbigi. Kala yuma di ma gba di kula ka. Di kani. Di kula ka. I chaŋ labina ni do. To na pa. I ti yɛn labina la. To to dun wa ka ti chaŋ ka ka. To. Na zu. Chaŋ isima ka. Zaŋ kuɣubili ti ma na yaa. Gɔriso, tini bambana, ko ʒini hali ti lahi shini di da tɔna zuɣu. Tini bala di paai ti mi. Naamba. Ndana. A dundɔŋ. Di wuhi tɔɣu. Ti yɛla yɛla. Na na. Biɛhigu bɛ wula. Yiŋ maa zaa. Na. Paɣa kpɛma. Na. Layiri wahu. Na. Ba ti gbihiya. Ee, gom beni. To, ka yɛla la yaɣiya. Yɛla maa bi yaɣi. Wali tɔɣu ŋɔ maa. Bɛ Di tim kom. Ehe aba. Aba. N pun di n zanla soli ni. Yinim maŋ ya ni dee kilimuu dingɔŋ. To. Papi ŋun mali yɛm m-bali ni li. N chika. Chika. To man mi ni ʒi ŋɔ labarata n dirila n tima puni. To to to. M mi bi diri daɣiri bee n je ʒiri ni bee shɛli. Ba ba ba. To di zuɣu ka n ku kana ni n ti kahi ba. Dom naa zanjina ni ʒini o gbandi ŋɔ zuɣu. Yi bee n niŋ wuriwuri ha. To to to. Dom maa ni ʒiya ŋɔ n nyɛla n tima lana n je man buma. Iya ba ba. M mi dirila din ne ka gbirisa. To to to. Naa zanjina ni ʒini o gbandi ŋɔ zuɣu yi bi deei zaŋ o na ka o ti puhi ma. To din nyɛ n doliya surum ti ya ya deei ninvuɣ so ŋun ku tuhi nintori ka lɛlli ŋuna di bi tumi ni a ti tuhi. To di zuɣu ka ya yɛn kana ti yɛli ya yaa ka yi zaŋ o na dom ni lihiri maa tooni ha yɛla beni ya yi zaŋ o na ka n tiɣis o yɛl shɛŋa din be tooni maa ka o ni nyaŋ li. A ŋmari ʒiri pam. Naa Zanjina ŋun lee ku lan yiɣi ni o kana nyɛ m paɣiba baɣa buɣiri ŋɔ sani nti puhi a ka a ti o ti din ka ti niŋ o dini. Kaman nir yi bi yɛli yɛtɔɣ shɛli, paɣiba tima ka yi mali. Yi daŋ ŋɔ maa n-so ka tim, ti din ka a mali. Ka nir ʒi ku yiɣi ni n-zaŋ Zanjina n-kana nti puhi a ti yaana naa n-dɔni tiŋgbani ni ka gbaai ma n-chimsi. Gariŋ ka a ti puhi a di so ni Zanjina. Cham ti yɛli gariŋgi ka ŋun ka a ti puhi a. Amaa Zanjina ŋun lan yiɣi ka ni o ti puhi a. Gariŋgi n-nyɛ shii je be ya ŋɔ. To ŋun ka a ti puhi a, ma paɣa m-pun nyɛ o. Amaa Zanjina ŋun ka a ti puhi a, shii je n-nyɛ ma. Yaɣa nyɛ tim. Chɛ ba a ŋmari jiri pam. M mini n ka tim. A chɛ ba. Yɛ m mini n ka tim. Chiri zaŋ. Bari daa lee tim bihi ka bɛ ti dahi ŋɔ. Ai, ai, Ma bɔhimi. Ai, ya chiri saŋ maa ya. Ka nam, Ka sana ya ya ka bɛ daa saŋ, Dagbaŋ bɛ daa saŋ n-lo tɔbu maa. Namɔɣu ni daa yɛn ŋme tɔbu ŋun ka bɛ daa lee kana ti kpuɣi ka o ti lo. Bɛ daa bi mi mi ka zaŋ a chaŋ, bɛ mi zaŋ a chaŋ saa bolibu. Ka di ŋme n-di ka ni lo shitɔbihi shɛba maa ka bɛ ŋme n-di na. Ʒiri ka ma yiɣi chabu kuli maa yiŋa. N yiɣi kuli maa. Ya yiɣi kuli maa. N yiɣi kuli maa. Yiɣi kuli a yiŋa ʒi ŋmari nya a ka binshɛɣu chɛba. A ni kpali maa chimsi ŋɔ ni. Zajɛlinim N yɛla mi yaa, yaa n kpali maa chimsi ŋɔ ni, a yuma a lan na yili. Ŋuni? Nyini. Ka bɛ a chihiri ni a di nyɛ, a di mali kpambali. Man chimsi N bɔrimi ni n yɛla yaa. Di yɛlima binshɛɣu. Yɛm bɔrimi ni n yɛla. Ni shii yi zaɣisi ti yɔɣu ni, ka chaŋ ti tabiya wulli lɔŋ ni, buɣim yɛn di o. Ni yɛla yɛi kana kandi shɛli ŋɔ maa, ka a zaɣisi maa, to n wumiya. To ni chaŋ ti n tiɣisi gariŋga n lan labi tiɣisi o, din daa niŋ maa ka di lan labi niŋ. Gariŋga yi bi kana ti ŋme m-paai yi mini yi naa Zanjina maa, to nyin bɔhim ma. Mali namda sɔŋ ma ka m piri chaŋ. A nya ya? A kuli ni pirimi. N jɛm ni tum tuun biɛri m-bahi Zanjina. A nya ma ni ʒiya ŋɔ? Zajɛlnim nya ka a nya tima lani maa, ka bɛ daa kana kpuɣi a chaŋ ni a ti boli saa tiba, saa maa daa bi mi. Ʒi ŋmali n-nyɛ a paɣibu tima ka a mali maa. A yɛm bo gba ku tooi wuhi ma a ni yɛli binshɛɣu maa. A lan nyina yɔɔ ni fiɛba je n-dɔɣi ka a baŋ. Nyaanyaa kurigu kuri ka ba ʒiya kuri ka ma ʒiya kuri ni sullambiya. O vula kpacha no bi ti ŋun bila zuɣugu gba man man yi Bin garangaŋ ku kpe voli ni. Ya kum Bin ŋun zuɣu. mali yila ŋun zaaha wei pɔri ka wula o yaɣi voli ni kpɛbu. Man ŋun ma Bee a ni ku yaɣi ka a zuɣu be a sheeni ka a kana a m mali na ka a ti be shɛm a mi wum ni bin ŋun mali yila mini kpe voli ni. To nya. To lala n-nyɛ. N mi ya mi ya nyin de man ya man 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 ka shi mi lihi ka mali latiriki. Ya mali ka shi mi lihi ka mali latiriki ma ka bi booni niɣiri n-gaŋ ŋun ku tooi shi ma a ni shi ma ya yaŋɔ ŋun yɛn shi ma o kani mani ya yaŋɔ ŋun yɛn shi ma kani ŋun ni tooi gbaai ma yaŋɔ ŋun yim na Ni ka a yi baŋ bi tima lan nya yɛltɔɣa shɛli ka a zaɣisi ka yiɣiri jɛmdi ŋɔ maa, Kumla zaŋ mali. maa nubili vooi tiŋa. Yaa zaŋ maa nubili vooi tiŋa, a ni nya li. Kumla mali. Ka naɣila pam maa. Kumla mali. Wai, a yɛli yɛltɔɣa. A yɛli yɛltɔɣa. A yɛli yɛltɔɣa. Nyama. A yɛli yɛltɔɣa. N zaŋla muhi n-di tim, n zaŋ vilisi n-di tim, n zaŋ tinvura n-di tim. Di zuɣu ni yɛra maa di pa, m malila tim zuŋɔ, m mali tim biɛɣu ni, m mali tim biɛɣu. N jɛm ni bua ni m mu kuwa yaŋɔ. Shiri ka ŋma a yɛ zaa fini ŋuni tooi luhi ma. Jɛnkuno kuli ni nyɛli ni o lana, o ku tooi biri o nyinyahi. To bayin yaa mi kpe n yɛri ya, amaa pa ni o yiŋ nira. M ba, labiti ʒini. M be labiti ʒini. Bin faliŋ ŋun lihiri ka da sandi ŋɔ. A ni yaɣiri doli ma ŋɔ, nambɔɣu ka a niŋdi ma. A ni ti chaŋ a ti niŋ a binshɛɣu zuɣu ka a niŋ ŋɔ. Man mi bi mali wɔbigu kukoli ŋmɛri sooŋa n yaɣi lala. Dagbaŋ zaa ŋun ni tooi zaŋ o nuu tiri gariŋ ninni mani ŋun mi ni tooi tiri zanjina ninni ŋun yila ti tiri bin fara ŋun chani a ti naan nya jɛngbɛɣu a yi chɛ ka n fiba jɛngbɛɣu a ku lan tihigi. A bi nya n kukoli ni do tiŋa to nyin ni tahiri shɛm amaa n yi tahila a yili ŋɔ buɣim ni di. Ʒiri ka a ŋma. Dagbaŋ zaa pili. Nyin dee yɛn baŋ ni ʒiri ka n ŋma shee din daa niŋ maa di lan labimi na. To amaa man kpaŋ amaa di zaŋ ti gariŋ. A gom bɛ lafu lafu ka baa n dɔɣi ka kum gbaai. Wai wai a bi mila ninvuɣ so ŋun nyɛ ma ka a turi ma maa. Yaa bi yi daŋ zaa shɛjanim nyɛ ya. Kum mali tim ka lan zo bo. Ŋuni shɛba pa paɣa nyɛ ma ka yɛn mali tim ka sɔɣiri maŋ ni tim nyɛ ma. Paɣaba n labi maŋ ka bɛ zaŋ ma chaŋ zɔŋ ni ka bɛ ti kuna naa naa n deei suhu bɛ ŋmala ʒe pam ma malila tim bukpahigu n guri mari ŋɔ. Ŋuni di niri kani bin faliŋ ŋɔ bin ŋun goli nɔri gufu gufu ka dee doo daa be duŋ ŋɔ ka bɛ booni o piɛhilli ŋɔ mani duŋ ŋɔ piɛhilli n daa mali tima m mali o maŋ fuhiri maa mani ŋɔ n daa ti o tim man chimsi ka duŋ ŋɔ piɛhilli daa no m ba naa ti ya wa beni mani ŋɔ ka o tum ba cham ti bɔhi Dagbaŋ nima pun yɛla ninvuɣ so ŋun nyɛ ba ya Dagbaŋ so ku tooi gariŋ n nyɛla shɛge ye gariŋ n nyɛla shɛge n kuhirimi ka shɛ maa Dagbaŋ zaa ŋun ni tooi luhi ma ŋun yina so ku tooi su ma n-fali niriba pam saɣi naɣila zibili ŋɔ mani bi bi zaa m-bala ŋɔ ka bɛ daa dum ba sapuligu naa shɛg baa duŋ naa laasani nyɔhindi laa laasani nyɔhindali shɛm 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 din tuhi shɛm shɛm doli shɛm shɛm bi baŋ ka mani ŋɔ ka ti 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 nini ka n paani Biɛrim maa yaɣiya kai hoi n yaba bɛ yaa kana ti liri doo zanjira ŋun ni tooi ŋubi zanjira zanjira Dagbaŋ ŋun ni tooi ŋubi zanjira ŋun yibna. Zanjina a ko ka a niŋ dini a ko ka a niŋ dini a ko ka a niŋ dini. A ti yɛli ka tiŋgbani chaŋ tuuli, ni a tiŋgbani maa mahimi. A tiŋgbani maa mahimila. Yɛm ni daa yɛli maa. Ti mi dɔɣi naa gba dɔɣiri a ma. O ni daa yɛra, Ŋun kpe nachimbi so ŋun diri vinnyaɣili zaa, a gba yaa oi dungu naa yiya pam lana. Oi o yi ku m-barigi. N duɣa ŋɔ gba ka bɛ niŋ binshɛɣu niŋ a ni zuŋɔ daɣibu zuɣu ka laa nyɛli. Zanjina, Zanjina, man mi nyɛla doo bee doo, bimbini ŋɔ maa man yab doo nim bimbini m-bala. Man mi ʒini di zuɣu ka di kpɛma nyaɣisim pam, man mi ku tooi chɛ li. Garinga. Di zuɣu ka n kpɛri na ka so bi doli ma. Ni bua pam kaman bɛ ni buri bia shɛm la, di yaɣ shɛŋa la ka yɛn bua ni bua pam bee diɛma. Zanjira, chibisi ŋɔ n-daa pun ku chibisi ka di bua a ko n-na mali karimba, karimba maa mi bɛ nya ni bua pam zɔŋ ŋɔ ni ka di yaa ka yɛn bua. A yɛn bu ninvuɣ tuɣifu maa, a bi maani shɛli, di zuɣu ka n zaŋ ŋɔ na ni n dihi a bia. Zanjina, o man kana, zinzan pɔrimi ka o yuli be bimbira ni. Do tɔɣu, a du galli. A ni yɛli m ba chimsi so maa, o bi kpi. M ba chimsi o be o nyɛvili ni. Binshɛɣu bi niŋ o. Ya binshɛɣu bi niŋ o. A bi niŋ a katariba, a naan yooi mi ka o ʒi zɔŋ ŋɔ ni. Zoli buɣili, binshɛɣu ŋun mali yila. Zanjina o maŋ kana. O daa nyaɣi voli kpiɔŋ. Biŋgɔriŋgɔri ni o ku tooi kpe voli. Yila maa galisiya pam, ka m bɔri ni n lan labi yɛla, Ya jɛrigu ŋun deei ŋme shɛli ni kurili, ŋun deei yu biɛɣu. Zinzan pɔrimi ka o yuli be bimbira ni. Naa Zanjina, Zinzan pɔrimi ka o yuli be bimbira ni. A yi ʒi naa zuɣu, a yi ʒi naa zuɣu. Ka saa bua. Yi ka saa bua, a yi ʒi naanzuu piɛɣu ni ka saa bua, pa so yɛn yɛla. Garinga. Chaŋ maagi maŋa n-ti a ŋahili silimiinsi ni ŋahili. Silimiinsi n-nyɛ li. Ni the word I don't care will lead you to a city called Had I Know. A bi care ka kpɛna n-zɔŋ ŋɔ ni, a ni niŋ a daa noo yaa niŋ daa naa sani, naa n-tooi kpɛna man zanjina zɔŋ ŋɔ ni. Zanjina! Zinzan pɔrimi ka o yi be bimbira ni. To n gba yɛn chɛmi ka n yab so naa gba ŋahiri o ŋahili ni bɛ ŋmɛri guŋgona saana ti ŋmɛra. Garinga! Saa maa ni guŋgona din lɛbi gba kpima. Ka lee bɔhi, Naa chaŋ tiŋ ni ka bɛ ti mali gɔriti ŋmɛri wunsi, a mi gba kpaŋ la maa ka a siɣi za gɔhi ni n-wari li. A ŋmɛ ma guŋgona ni o siɣi za gɔhi maa n-wali ka a nya, a bee n-dihi li, di naam ma. Naa mi zaŋ nintɔri me yili, maligim yɛn daali lu. Hali zaŋ yi biɛɣu man ka saha ti niŋ zaŋ nintɔri me yili, man di nyɛya, man di kpɛma na kubu n-nyɛ di zuɣu gula. Garinga. Zanjina, Zanjina, o man kana, kana, zinzan pɔrimi ka o yuri be bimbira ni. Tiribu! Tiribu! Shaa! Garinga! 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 Mbaye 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 tiŋgbani chɛ to ni bayi ma ku tooi ku ti tɔbu nɛma haka. Zanjina ako ka a niŋ dini. Zanjina yi zaŋ ti bɔhim bi zali yuli. Binshɛɣu kam bala Dagbaŋ puli ni to do chɔɣifu n-nyɛ maa. Doo yi ti zaŋ ku tim ku nira do chɔɣifu bala. Do to ni bua o bɛ bui bua zuɣu ŋɔ a yi baŋ ni doo nya shee na bi bini o zuɣu m-paai m-be n labi nyaŋa ka bua. Zanjina, Zanjina, o man kana, o man kana, zinzan pɔrimi ka o yuri be bimbira ni. Zanjina o man kana, zinzan pɔrimi ka o yuri be bimbira ni. Naa Zanjina, zinzan pɔrimi ka o yuri be bimbira ni. Zanjina, Bɛ yɔhim jɛrigu ka o ʒina, jɛrigu ni bumbu jɛrigu. A bi baŋ ka shee maa, pumpɔŋɔ ka m pun yɛn bua. Garinga. Bimbini maa zuɣu a shishɛli m bɛri ni zuɣu ka n yɔhim a shee, a mi ku tooi lahi labi di bimbini maa ni bua pam pa di biɛla ka yɛn bua. Zanjina ako ka a niŋ dini ako ka a niŋ dini ako ka a niŋ dini. Isma, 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 Isma. Zanjira, Mambulura. Garinga. Awa, Mambulura. To tɔɣu. Mam mi ŋuna, man ni kuya shɛŋa sheeri ni. Zoli kuɣili. N yi ku a naani, m be n sɔɣa. N yi ŋ a mi hali ka ti puhi, ka n chaɣ bi tu a. Zanjina, ako. suɣulo. Zom gbana maa zuɣu di ku. Zom Naawuni di ku. Ka n suɣulo di ku. Nyin maŋ yɛli ni a ko. Ka a niŋ dini. A ko ka a niŋ dini. A ko. Ka a niŋ dini. A ko ka a niŋ dini. A ko. Ka a niŋ dini. A ko ka a niŋ dini. A ko. Ka a niŋ dini. Zanjina. A ko ka a niŋ dini. A ko ka a niŋ dini. A ko ka a niŋ dini. Na n sa ʒimi ka shɛba zaŋ kom pili na ti ti ma n ba so na n ka pahi ti kɔhi ti ma ni ka di tam bi tiŋ maa ni n sa zaŋ chaŋ ba chimsi n sa tooi paagi n ba chimsi ka zaŋ o biɛɣu ni ka yi ka n kpɛna ti yɛla. Nazo, man yɛ saa kabisa sona n daa ka pɔ shɛŋa zaa kɔhi ka man zaŋ tina tina ka ti ʒini gbana ŋɔ zuɣu ni bi zaŋ laa yɛltɔɣa na sambani ŋɔ ni yin kpaŋ yi maŋa ka tibili paagi n ba chimsi n ba chimsi ni bo dooshee tiri Bi sa kuya ma ka ŋmali n sa chaŋ ba chimsi ka bi paagi. A yɛltɔɣa ka niriba ŋɔ maa deei bɛ mali ʒi domin bɛ wuhiya ni a kpɛhi karimmi ka bɔ chɛ ka a bi ku karimmi tiŋ na ka a bi ku o maa din ka ti yɛn chaŋ ti yɛli tiŋ na ka gariŋa ŋɔ nyɛla naŋ nyɛ gariŋa so naa nyɛla sheegi ka gariŋa nyɛ sheegi ban bala ŋɔ kam yɛli ni gariŋa nyɛla naa sheegi n nyɛ o ka bɔ chɛ ka a bi ku o tiŋ naa n di lɔri ka ni di kana ŋɔ tiŋ naa ka n ti yɛn wum ni tiŋ naa a kahi yɛn ku gariŋga ka n deei gariŋga n naa ŋub gariŋga kɔba n tuhili bahi so na ni ŋubiri ka bi ka sɔɣiri ŋubiri ŋɔ ŋmani gariŋga yɛn ŋub o mi. Wula ka bɛ tiŋ naa a bi tuma viɛli pam gariŋga nyɛla sheegi sheegi n nyɛ gariŋga yɔŋ nima yɛya ŋun yɛn chaŋ ti yɛli gariŋga ka o niŋ a binshɛɣu sheegi n nyɛ gariŋga gariŋga nyɛla sheegi sheegi n nyɛ o. M ba chimsi, n saha kam zaa yɛrimi ni. Gariŋga, di kula m ma. M bɔn fa, m ba di kula m ma. Di kula m ma. Zaŋsi ko ka dini. Ni di niŋ ŋɔ, di di pa din yɛn, nasara yi di ka dini. A di kuli tim wala ka a di kuli tim ʒiya. M bo, to m ba, a gba tim ma ka n nya nya. Tim ma? Tim ma. Nyanya kuri ŋɔ kuri ka ba ʒiya kuri ka ma ʒiya kuri ni su lambiya o mini o kana bani mi taba man bi mi ya bani n zaŋ tabi na yɛda ni yɛda mi ka bi zaŋ ka n kana maa din zuɣu n ba yihi maa ni ku zaŋ wobisi a ninni yihi zaŋ wobisi a ninni kam din ti yɛn niŋ kamaa daba ata yini yɛn milimi ka di naan yi niŋ N bo fa ʒini man ba n bo fa n bo fa n bo fa n bo fa Oi, yɛla beni tira bɛ daa kana ti zaŋ ma chaŋ Bɔjuashi nyɔŋ polo ŋɔ. N daa wumdi dabili. Salima ni daa ku ku n zo maa bukaata zaŋ ti o ka o suhu paligi. Salima ka o daa zaŋ ti o. N daa wum li. Dinzuɣu a zumba ni a tam kam n gba kpɛhi n kuli yɛn yihi nyina ŋɔ zaa ka zaŋ salima nyina maa n zaŋ niŋ. A zoya nyɛla. Ni bi chaŋ ba ka ka kpɛhim ba ka yini. Ka Naawuni ka a mali a saɣisi ba. A to, ti zaŋ li lɛbi a dimaŋa. Dimaŋa oo. Ti zaŋ li lɛbi a dimaŋa. Bala pun yɛli ni ŋun kam bi chaŋ ba ka ka kpɛhim ba ka nyɛ ni ji o ma da ni bi ŋme n-vuɣi n-nyɔ a nyina maa zaa. Nyina maa zaa ti ni yihirimi ka kpɛhira. Ti bi ʒi ti bi ʒirili pun kiya. To, m ba, bɛ boya noli yoli ŋɔ na ni zaŋ. Jɛrigu nyɛ yaa, jɛrigu nyɛ liɣiri, jɛrigu nyɛ tim, jɛrigu nyɛ nam, garinga. Din kɔbɛ ni ku kɔhi. Ya din kɔbɛ ni ku kɔhi. N saɣaya n saɣaya. Chua! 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 Na. Ni bɔri na baŋ shɛm yaa. Ni bɔri na baŋ shɛm yaa. A nyɛ gbala maa yaa. Di yɛn kɔhila di zaaha. O kɔhima. Na. Soli bɛni. Ya ŋɔ binshɛɣu kam ti zaa nyini su ku niŋ maa n bɔri shɛli ya ŋɔ. Ku niŋ maa n bɔri shɛli. Polo din be lahi be palli noli zaaha ka yili maa ka di nyɛ zaɣ kpɛɣu tiŋ naa suli. Ka o ni bi niŋdi hankali gba o maŋmaŋ ni be yili shɛli ŋɔ maa gba ka di kɔhi li. Napaɣa, naa n-deei so. Din ŋuna ku chɛ din tima ka n-deei, ka m baɣiya. Hei zɔri ni yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli pahi ka za ka yi, ka yi yɛn cham ka a baŋ. Di tu ni m bahi daa gam bɛ gooni luhi ka yi. Bawula, yi ŋɔ bi ŋmaa ka pili o zuɣu ka ti kuli. Ee luŋa! Na. Yɛli din beni. Ya ti buɣim lana Adama ka nyɔ paɣim bia suuli kpamli. Suuli kpamli nyɛ ninkurigu ka ŋun su paligi nyɛ ninkurigu. Ya pili pa so ŋun kɔŋ yɛli niŋda. A ku mali so sani maa. A mi ku zaŋ so sani saɣim maa. Kaman ʒiya bin a ni nyɛ wula shɛm ka di lan diri gu biɛri yɛlimaŋli yi ku zani nyin ku yɛli ni Naawuni zuɣu bala ka bɛ ŋmaai a zuɣu. Maa nyɛ n tɔŋ di zuɣu ka a zaŋ a lɛbi Eh, ayi tɔ. Ayi. Gafara. Gafara. Na pun ba wula. Na. Na. Ni na soli. Na. Na yi wam. Na. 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 Yiŋɔ bɛ wula. Na. Na. Wula ti bihi. Eh, gɔ biɛni. Kaba alaafee ka a daŋ yi kpɛna la. Eh, eh. Vi n yɛn dima yaa. Ka ya yɛn zɔra ti deei n paaga ka a yihi ma lala deei vi maa ni domin ti tiŋgbani maa ni eh, paliti maa ti kɔhi di zaaha n naagi. To ni kɔhi di zaaha naa maa yaa ka shɛba mi kana ti bɔri deei polo ka ya yɛn kana ti deei n taai tibili. Yi tiŋgbani ŋɔ maa ni ka lee nya palita shɛm dee n-kɔhi ti lala niriba maa. N tɛha din ku tahi ma na m-bala maa. Wulana. Yini n-na mali paliti. A shiri ku ni nyɛ wulana ka mali ka ti paagi a ni paai shɛm ŋɔ ka kpɛna nayili zuɣu ni ka ʒi a di a tuma ni nyɛ shɛli ti di tu ni a ʒini tiŋa. Tiŋna tiŋna yi ya ŋɔ naba n-nyɛ soli ŋɔ n yɛla ŋɔ ŋuni n-zooriya bɛ ka laa naa gariŋga ka ŋun zooriya ka n lee kpɛri kpɛ ti lahi niŋ nambɔsili n deela bo N ku kpɛri kpe ŋɔ, yi ya ŋɔ naba n-nyɛ soli ŋɔ, n ku kpɛri ya ŋɔ nti niŋ nambɔsili. Din ti tahi ma ŋɔ maa gba, n di ko yɛn niŋla ni bɔri shɛm. N di ko yɛn kpɛla lala paliti maa puuni n-kɔhi ni bɔri shɛm tatariga. To amaa ka n yɛn yɛri simsi ni nyin diri ya ŋɔ, nyin diri di ya ŋɔ naba nyɛ soli ŋɔ, nyin diri li. Di zuɣu di tuya ni n tahi di tibili. To ka naan kpe di lala paliti ŋɔ maa di puuni domin ti ni ya maa polo lahi kani n kɔhi di zaaha. M ba wulara, a yɛtɔɣa maa di bi gari. To n yɛn pahila suɣuro. A nya politi maa? Ti mi ni yi ya maa ni yinim zoori ti. To. To di zuɣu n ku tooi mɔŋ a bini. Lala n-nyɛ li. Ni yɛn suhi a shɛm nyɛla yɛn pahila suɣuro ka boli safiyanim na ka bɛ ti niŋ pilanim maa ka ti yihi ti dini ka chɛ yi dini ti nya ka yi gba kɔhi n-zaŋ. Ti yi bi zaŋ safiyanim na m-ba wulana, di ku tooi niŋ. Ɛɛ, n yab naba nyɛ solilana. N ni bɔri yɛtɔɣ shɛli yaa, eh, m mi a vuri yɛla ŋɔ maa chɛ shɛli. Yɛn chaŋ ti tila naa gariŋgi tibili. Yi ŋɔ polo yi lahi n kɔhi, eh, yi lahi ka soli ni yi kɔhi polo. Naa ti ni n kɔhi polo maa m pii tin ya. Eh, din be gbaya, naa gariŋgi daa yɛli yɛtɔɣ shɛli, di yɛn tumla tuma. O paɣaba maa puuni zaɣ sabili bi la. O yɛn niŋ n-dela yiŋɔ n-ti o din yɛlo yiŋɔ paribu n-nyɛ binshɛɣu din yɛn niŋ din beni m-bala. Wula ni kpɛna ti yɛla yɛltɔɣa chɛrigu di bi mali dabiɛm hali. A nya man ku kpa n-ʒimi ka bɛ drawing maa n-ʒimi. To a nya mani o ku tooi varisi ma. N yaannim dila yiŋɔ ka m banim di yiŋɔ. Man miya la. Ka ti tiŋgban shɛli din yɛn vali ti ŋɔ zuɣu, ka ti kana ti yɛli ni ka yi zaŋ nam n-zaŋ ti paɣa m bi tɛhi. Oi, nab o varisi ti maa. Binshɛɣu din ku tooi, din na ʒini niŋ ka ku lan niŋ m-bala. Di ku tooi niŋ. Di ku tooi ku niŋ ku mali wara ka paɣa di yiŋɔ. Di ku tooi buɣisi. Ti naba n-nyɛ soli ŋɔ ka paɣa di li. Ti niŋ yaannim ni ku ti bi na ʒini yɛli ka ti wum ti bɔri ti yɛli ti ti nya ka ti ʒe ama maa. Oi! Yi nya binshɛɣu, man niŋmi a kpee man bi tɛhi ni di ti tibu ni di lan niŋ dunia yaŋɔ zuɣu. Dom dunia yaŋɔ zuɣu a ka ti la ti niriba ayi m-pɔri ti nam. Mani ni ni lufa ti tali lana ti niriba ayi maa ti ko m-pɔri ti nam. Doo dede. Do so ŋun yɛri ka di zaanda. Lala n-nyɛ li. Do so ŋun ni yɛli ka so ku tooi toogi o. Ŋun yɛri o suhuyubu dunia yili. Di pa Naawuni naala ŋuna. Chɛla, a ko n-nya. Faruya, gbanya. A ni yɛli shɛm maa di dini m-bala. To. Ti niŋ ka daa yɛn daa bɔri maa gba. Naa, naba n-nyɛ soli ka n daa yɛn n-bɔri ma tiŋ shɛli din kuli pa ya ŋɔ maa zuɣu maa. Oo, haba. To n daa boli n daa yɛli naa maa yo yim ka chɛ yɛn leela m paɣa m paɣa ko ka a ti gbubi ya maa tiŋ maa. O ni gbubi shɛm maa ka laa ka bi gbubi tiŋgbana. Di zuɣu n daa yuli o yo pam o kahim o nɛma n-yi tiŋ maa ni ka chɛ ka a kana ti gbubi li. Dom man ni yɛri shɛm man paɣa ni tooi kana ti be tiŋ maa ka gba yɛri ni yɛri shɛm maa. O naa, naa gariŋ n shikuru nya. Yɛlimaŋli. Laa n-nyɛ li. Oi. Di zuɣu bina naa maa na maan la shili yi gbaai bibo. Paɣa viɛliga, a ni bɔri shɛm maa zaa na niŋ ti a wumli. Yuŋ maa a ni sa yaɣi ni o yɛli yɛltɔɣa shɛli kam maa zaa di shɛli ku nyahigi. Na ce nyama man ŋmɛri nɔɣu pam yaa n dala loori tima ya ka sabi naa gari ka ŋmɛ naa gariŋgi pa di zuɣu ka di ŋmanila ni na bi duhiri loori maa n yɛtɔɣa maa bi niŋ a yɛmaŋli bee binshɛɣu a bi nya ni kpɛna zuŋɔ ka mihi n nini ni ʒiya shɛm. Ka a mi ni naa gariŋga ni yɛli yɛtɔɣa shɛli ka ko naali o ni kuli yɛli shɛli o yi naali mi. Paani a gba yɛri o mi ka o niŋ li va. Naa gariŋga ŋun kuli yɛli Tana yɛtɔɣa ni shɛli gbubi ka di yiŋɔ zani shɛm soli. maa yiŋɔ so n-ku lan tooi gbubi yiŋɔ paɣa tiri ma. Di zuɣu ka n ti kpambaliba ka di nyɛla wula n-kɔŋko n-nyɛ n nira. Wula mi ŋuna n-simba? Ɛɛn, o ko saɣi ti. Ɛɛn, nyini, o yi kuli ti be tiŋ maa ni, nyini yɛn chaŋ ti pahi o zuɣu. A wumya? To, naa wumya. A wumya? Ɛɛn. Yi chaŋ ka yi gbubi tiŋ maa baalim. A wumya bee? Ɛɛn. Baalim maa, yi mi ni gbubi shɛm yuŋɔ bee ka laa? Laa To laa ka wuhi ni yi gbubi maa. Na paɣa Nasike. A gba ya bee? Ŋuni n-yɛn pahi a zuɣu? O naa zuŋ o suhupiɛlli maa di ka kpee. Naa n-nyɛ li. Naawuni zuɣu, naa chɛ ka n suhu paligi pam. Di zuɣu yin dee paai tiŋ maa ni gbibiya baali yi wubiya bɛ o ni gbibiya shɛm kpɛŋ maa laa n-tu ni yi zaŋ paai tiŋ maa ti gbibi ba. Tiŋna. A gbaya. Tiŋna. Ehe. Bawula. Yɛtɔɣ kara m-bɔŋɔ. Niriba maa yaa yɛlila shɛli. Naba n-nyɛ soli. Naba n-nyɛ soli. O yi maa ka yina maa. Tɔ! Ni wula? Yi ŋɔ zaa ŋun ka o nini ni bi tiɣi so, nyin ka o nini tiɣi. Wei ni o ŋme ya ŋɔ, ni o ŋme ya ŋɔ ka fa nam o di. Ka n yɛl o yaa, Naa Garingo pala a ni kpɛhiri so nini. Ŋun yɛli ma yaa, Daa nyiriga. Naa nyiriga. Baya hal man ŋun nyɛ wula ŋɔ a ku tooi yɛli ma lala. Ŋɔ ni o yɛla bu tuhili, o yɛla bu kɔbiga, naa yɛn niŋ binshɛɣu nyin niŋ ma. Garinga, garinga, n ba wula, a yi je tɔɣa shɛba yɛlmaŋli n-nyɛ li. A yi ko so ku gba shiri, ti naa mi ni ku bili mina ni ku biɛhi a zaŋ ti taana zuɣu n-niŋ gba shiri. Kai! Na garinga, o ni yɛli yɛtɔɣ shɛli Naa yɛliya ni a yɛn fala tiŋ maa n-ti a paɣa, ni o gba ni tooi fa tiŋ maa ti o paɣa, ni o tooi fa ya ŋɔ ti o paɣa. Naba nyɛ soli n-yɛli lala maa, ka n suhu biigi, ka n suhu biigi. Di zuɣu n kpɛh a nini pam di ŋɔ a yɛn niŋ o shɛm. Garinga, garinga, Hoi! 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 Naba nyɛ soli. Nyin ŋuni ka yɛtɔɣili ŋɔ ti tibo ka ti yi a nol ni? Garinga. Naa Garinga ka a yɛli lala. Naa Garinga ka a yɛli lala. O ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ka di zab ma ti yaɣi ni ka zaŋ a ma doli yɛtɔɣa n-nyɛ li. Jɛrigu nyɛ yaa, jɛrigu nyɛ liɣiri, jɛrigu nyɛ tim, jɛrigu nyɛ nam, garinga. Di tamya, di tamya, daa n ka wa tiŋ naa yi paaga a ŋɔ a ku baŋ din biɛni pali ti ku lu ka n kɔhi to ma a di sɔŋ a hankali tiŋa n di yɛli ma hankali yɛltɔɣa din yɛn niŋ ŋɔ di naan ku niŋ amaa a ni kpɛhi ma din kpɛhiri shɛli ŋɔ maa to n tuɣila a mini tiŋ naa chɛ ka tiŋ naa ka di paaga pali ti ni lu polo ka n kɔhi ni bɔri shɛli zaaha. Jɛrigu nyɛ yaa, jɛrigu nyɛ liɣiri, jɛrigu nyɛ tim, jɛrigu nyɛ nam, garinga, jɛrigu nyɛ tim, jɛrigu nyɛ nam, garinga. Nyini garinga wula ka jeli wula ni o kuna ti yɛli ma jɛrigu nyɛ yaa jɛrigu nyɛ liɣiri ye wula ka ye wula ni o kuna ti yɛli ma wato a yɛn niŋ pa na bia tob ka ŋmɛ gbibi n yɛma bibo jɛrigu nyɛ tim ka ye wula hali ni sheje nyɛma ni niriba ka ku ka di di tiŋ maa biɛri maa jɛrigu nyɛ nam ka yɛn bɔri ni n taai lahabali nyin sheje voɣilinga garinga ninvuɣu so ŋun pu saɣi ninkurigu ka zaŋ a maŋ lɛbi ninkurigu ka n bɔri gbana ŋɔ ni za tim paɣa ka a mi wuhiri ma ni n shee a ti kpimi. To man bee n-guhi ni a ti kpi, a kpimi la waɣa pam ma yɛn kuami ti ʒi tam shɛli ŋɔ maa, ka m paɣa maa ka a ti ʒini gbandi ŋɔ maa zuɣu. Ŋuni n-nyɛ a? Naa Garinga, Naa Garinga, do tɔɣu, do tɔɣu. Dinzuɣu a ni nya man ni kana ka ni shee ŋɔ maa yɛn dila a nyɛvili. Garinga, Garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli, a du galli, juguma yuuni kum du. Biɛɣu lee n-nyɛ la ma mini kama na gambia gooni kama ka na ti da luhi maa saha lan kani dafo di zuɣu di ti ti ninvuɣ so ŋun leeri a nam. Ti ni bɔri ni m baŋsi ka a baŋ Dagbamba n-yɛli ni ban ban ʒi ban ʒi ka mi ni n ti mi ni a kabili ni suhudoo a nyɛla m ba din ni tooi boli ma n ti saɣisi ma. To amaa ŋun kana ti yɛli lala yɛtɔɣa maa, o bi baŋ a ni yɛli maa. A mi gba ni kana kandi shini ŋɔ maa ni, jɛrilim ka n ni ka a kanni maa. Ba! Ba! A ʒinila nab titali zuɣu. A bi mi binshɛɣu. Kulima, ti paɣa maa paɣaba pitonima. Ni zaŋ yɛtɔɣa shɛli kaamba. Kulima, bia lan su kom ka a paɣaba pitonima. A ni yɛn zaŋ ya ŋɔ leei soma. Kulima ka o ti pirigi ŋɔ pitonima ka a paɣa ma. A takahi nyɛla paɣaba pitonim paɣaba. A ni bɔri binshɛɣu maa a ku tooi nya li. Zɔri man na gariŋga n tum tuma pam ka biɛla ka tum tuma. Jɛrigu nyɛ tim, Agbaya. Jɛrigu nyɛ nam, gariŋga. Jɛrigu nyɛ yaa, jɛrigu nyɛ liɣiri, jɛrigu nyɛ tim, jɛrigu nyɛ nam, gariŋga. Garinga garinga do tɔɣu do tɔɣu adu galle adu galle juguma yuuni kum Man yaannim pun garila a yaannima. Man yab dɔra gari a yab doo, ka m ba gari a ba, ka m ma man gara, ka leeg a nam maa. Jɛrigu nyɛ yaa, jɛrigu nyɛ liɣiri, jɛrigu nyɛ tim, jɛrigu nyɛ nam, garinga. Liman paɣa la n-bala. To bɔri. N piriba! N piriba! Din suɣi labi na. Ti yaŋɔ liman maa dee paɣa m-bala. Aba, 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 aba. N gba lu jɛri o. Ai kai kai di damli di damli bawla a mi o ni kpi yɔɣɔ tiri bi damda yɔɣɔ tiri n je jilima yaɣi. Na na gɔrim maa. Na na. Eh, maa mi ni yaŋɔ la n bɔŋɔ bɛ o. Na gariŋ n bala. Eh, ni di o nyama o so kpɛani. Eh, ka yɛ yɛri tuya ni di bɔla na ti di n yɛra. Ka shɛb shɛbu. N ba naan deei suhigu. Liman paɣa n nyɛ ma. Eh, liman paɣa. Eh, a kai. Ka tiŋ naa mi n be shɛli ka limam lahi be nimaani. Ehe. Na mi ku gbaai binshaɣu. Di nam maa. Di nam maa. Ba sili nyaŋ za za shee ŋɔ maa, ma dee na paɣa n-ku nyaŋ a bee n-ŋma ʒini. Wai wula wula bɔri nyaɣim. Wai wula bɔri nyaɣim. Tiŋ naa yɛli ni di di tuya ni di lɛbigi ka a kuna a pahi o paɣaba maa zuɣu ka di lee zaŋ yurilim maa zaŋ di n-taai. Di ku yɔri a daasarachi di naam maa. M ba asarachi mi bi yɔri pari asarachi zuɣu. Di ka yɛtɔɣ shɛli yaa ni be shɛli yaa, sarachi yɔrimi pa sarachi zuɣu. Bɔɣu lima m-bala. Lima ŋun ka binshɛɣu laɣim maŋa ka a yɛn di maa. M ba o mali shɛli. Din nyɛ dini? Sara shɛli bi ku kanna n-niŋdi ti maa. A ka ya! Lima ŋun ba dee, ba chɛrili n-ku bala. Chɛrili ka bɛ kpaai bin gari gabi taba ka ʒeya ni o dee. O dima, o dim Ni o gahim bali. Dini mi ya yaɣila. Laɣim maŋa ka a yɛn di. Di ŋuna m-bani na n-tɛhi di zuɣu nya. Ai ŋɔ ŋun lahi ka tɛhibu, ŋɔ din ka tɛhibu ni ku ʒeya n-ʒe shɛm maa, eh, naa gariŋga, garim o nyaaŋa polo ka waa. La. N ku ʒeya n-nyɛ di lɛbigi. Dobi gariŋga, bin kaɣinli bia yɛla maani bia kere. To ŋɔ simsi ni gariŋga kpee maa. Ka che, ka che vɔɣili o wula. N paɣa maa ŋɔ ban kam sɔrɔ. Na gariŋga lɛbi o polo na, lɛbi o tuuli polo na. Di zuɣu yaa, a nya ti yɛn niŋ shɛm yaa, di tuya ni ti paai naa gariŋga yɛli fiila shɛli din beni ka o lee zaŋ ti tɔ shɛli m-beni yaa, naa gariŋga ni di o nam ŋɔ, o ku chemi ka di gili ya ŋɔ zaaha n-kpahi paɣiba. To nyin ŋɔ di bɛ n-gbaaga di ko n-deei zaŋmi zaŋ kuli. Baalim. Baalim. Ee, a gba yaa, naa gariŋga gbaami o nuu ni ka a nyaŋ. Eh. Allahu akbar. Allahu akbar. Jɛrigu nyɛ yaa, jɛrigu nyɛ liɣiri, jɛrigu nyɛ tim, jɛrigu nyɛ nam. Gariŋga. Naa Gariŋga, to chaɣ m bɔha, Naawuni so ŋun nam ti zaa maa ŋun nam o maa bee bee Naawuni so ha dabam nam o maa? N ni gbaag o nuu ni maa yaa? O ku be a nɔba nɔba nɔba. Ha jɛrigu nyɛ liɣiri. Wo jɛrigu nyɛ Din ka n baŋ ni paɣa ŋɔ maa ŋɔ di kun kurili n ku bala. N paɣa maa ku be a tɛte. N ku maa gba ku maa o kum maa bi kpe nuu ni sam. Naawuni ni bɔhi limam. Bɔ Naawuni zuɣu m ba wula a bɔri nyaɣim. Limam yaa. Limam wai ni haramu dibu viɛla. Ni ti ka dirila. Ni tiri diri haramu. Limam mi leei di haramu hali gari sokam zaa ha. Ni paɣa so a mali ŋɔ. Ni ma paɣa so a mali ŋɔ maa. Limam lima paɣa m-bala. Zuɣu Naawuni. Ŋun bo buni ŋɔ zuɣu ka a ku ʒini di zuɣu. Di ku zaŋ a chaŋ. A ŋɔ ka n wahi maa n wahi maa kpe n ku. Buni ŋɔ maa ŋɔ ti booni la tim. N daŋ. Tim. N yi. Tim. N ta. Tim. Wula di jawa. To chema je chema. Ni wula alaafee. Ba soli alaafee tiŋ n-tim dina yo bɔla. Ti bɔrimi ni a yɛli ni a gariŋgi yaa m ba Chimsi o bɔbi ti pam yaɣi o. M ba Chimsi o nini kpe ti mi hali paai tariga. A taali ka ti ti chana ka m ba Chimsi paɣa maŋmaŋ nini ti kpe ti. M ba Chimsi paɣa maŋmaŋ nini pa kpe ti mi. Shɛha ni o nini ti kpe ti shɛm. Man ŋuni yaa di zuɣu ka man man mama man ku bi lahi nyu n-ku be yiŋɔ maa ni o niŋdi ah in niŋda di ŋmanila yi mali li tuma diɛmda. Chimsi o ʒi ti vuhim zuɣu pam di tu ni o kpi ka ti vuhim lu ti puli ni. M ba so naa, ti ni bɔri yɛtɔɣ shɛli bini puuni, ti bɔrimi ni a yɛli tiŋ naa. Chimsi ti bi lahi bɔri o dunia yili. Ti bɔrimi ni a yɛl o ni o dim o nyɛvili, o kum o. Yaya, yaya, niŋ ya suɣilo, niŋ ya suɣilo. Chimsi yi kpiya, naa gariŋga yi ku chimsiya, ti nam ŋɔ maa di ku niŋ yaɣisim. Di tumi ni o beni n-nyɛ ti ni diri ti nam maa shɛm. Di ni yɛn niŋ nyaɣisim, o kpi ŋɔ ŋuna nyaɣisim ŋun lahi kani. Man malila binshɛɣu n yi ku yɛla biŋŋma palli. Bee jinjam palli ka n yi ye shɛ ka n gari chibisi yiŋ sambani ni. Di zuɣu di bi tu ni o kpi, o yi kpi nyaɣisim maa ŋun lahi kani. O bɔbi ti ma pam. O kala o ni yɛn niŋ shɛm. O kala o ni yɛn niŋ shɛm. Chili ka o beni, biɛri m-mali o. Biɛri shɛli din mali o maa, din niŋsim ka o niŋdi maa, o mi ka o yɛn niŋ shɛm. Ka chɛ chibisi kpi di nyɛla mintaala naa gariŋga sani. Mintaala, minti bihi, to nyɛma ka naa gariŋga gba, man maŋ maa, man ŋun bɔŋɔ, o ni kpɛhi ma ninkpɛhiri shɛli ni turi shɛli o ni tu ba kɔŋko, ka n ku chi o niŋ di puuni. Ŋun bi falim fo maa. Ŋuna, di zuɣu niŋ ya suɣilo. Nam ŋun yi dira ka din niŋdi ŋɔ maa ka di kani. Nam ŋun dii dira ka shɛba bi yi polo n-je naa maa, nam maa bi niŋdi nyaɣisim. Di zuɣu niŋ ya suɣilo. Yi wumiya? Yi zaŋ ya suɣilo. Di zuɣu ka yi kuli boli ma maa. Di zuɣu. Ee, kpaŋ yɛla yi maŋ yaa. So mi yɛla chinchin maha ŋɔ, ka yim yɛla neen maha ŋɔ, ka dim yi yubu, ka ŋubi ya nimdi maa yi yubu. Ka yɛli yi ni bɔri shɛli. Yi wumya? Ŋɔ din bi saɣi ni n chaŋ ti yɛli Naa Gariŋga, Ɛɛ, n ni labi kuli yiŋa. M bɔri ni n chaŋla di wa'azu bia yiŋ ŋɔ ni. Ɛɛ, yi yɛtɔɣ shɛli kani. Ahayi, Naa! Naa Gariŋga ŋun yuli n-nyɛ bɛ a ni nya ma shɛli. A ni chɛ ma nimaani, bɛ ni kul nya o maa, bɛ chɛ o m-ma. Man yɛli biɛri bi garigari di Naa Gariŋga gba. Oi! Yɛtɔɣ shɛli kani. Ka nabole nyɛ nyini ka a fari niriba paaba, ka nabole nyɛ nyini ka a nini ti ku shɛm ŋɔ. Tiŋnaa Garinga, a nam ŋɔ kɔrinfɔali nam. Tiŋnaa Garinga, a nam ŋɔ dariga nam bala. Bɔɣa nyɛ n zala a nyaaŋa. A yɛn kum niŋ kuri so mini o daŋ zaa ha. Binkɔbiri, a bi mi ni naa n-gariti maa? Garinga? Eh? A ka yambo? Eh? Kum niŋ kuri so mini o daŋ zaa ha. Binkɔb yoli. A yi dam bi ne. Naa maa ni shiri ku waɣa zee shɛm maa a bi nya o. Na viɛliga, na so ŋun diri o maŋ ya ŋɔ zaa ha, a bi nya o. Paani, hali din ku pa naa maa ko nanima ayi nti pahi bɛ paɣiba n-chani maa. Kaman o mini o yidana bi bɔri ni bɛ du m-pa ya ŋɔ. A bi baŋ paɣa ŋɔ? Machimsi paɣa maa m-bala. Sheeje kpima ban chaŋ ginda n-suhiri dira. Ti kahi diri zunzun ŋubira ka a ku za kpɛŋ ŋɔ ka na naa namuna ayi ya ŋɔ naa ni a gariŋga ni tiŋ shɛli din pa ya ŋɔ zuɣu maa naba nyɛ soli lana ka bɛ mini bɛ paɣa o mini o paɣaba ka bɛ garita ka Hey, nyɛ wulana! nuu ku mooi. Bɔ ka a mali ni a yɛli? Naa, a bi nya man ni duna ka lihiri o, a ni bi ne, a bi wumdi tulaale ni mɔŋ bee a bi nya a bi wumdi tiŋ gariti maa, a bi wumdi napɔna kumsi. Eh, bɛ pun yɛli binnana maa yɛla ka pa chimsi ni ku bi mi o ni kpuɣiri paɣa so zuɣu. O paɣa bɔrigi n-nyɛ a. Chima! Baani, hal o malila nina gba n-kuli n-ŋɔ n-lihiri ti. Shieje malila nina n-kuli n-lihiri ti. Wula yi bi dan niŋ hal yɔɣu, doli zaya kula. Biɛɣuni hali bihi yi so lan gariti gba, a ni ŋmaligi yuli ba, bɛ ti yɛri ni Naawuni o gba. Oi! M paɣiya! O taba n-yɛn saagi. Hey, to chɛ ka n zaŋ zinli ti. A nyini. Hey, nyini. A yi da nyɛ chimsi. Ye? To a yi chaŋ, eh? A chaŋ n yɛ chibisi ni mani n-chɛ ka m paɣiba niŋ a shɛm maa ni o gba maa ni n gul o yaa ni m bu o shee ni o kamina yaɣi ni mani ni m bu o na a wuhi o eh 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 a gba yaa a ni kuli a ni yɛl o Nyaga. Jɛrigu nyɛ yaa, jɛrigu nyɛ liɣiri, jɛrigu nyɛ tim, jɛrigu nyɛ nam, garinga, garinga, garinga. Gwaani maa ni koma ni tiri lan nyuli. N ku zuɣurimi li mi, man bi nya bɛn garita, ka bɛ kana ti kpaagi kom maa, turi kam bi tuma, ka bɛ kpaagi li suma. Ŋuni? Naa Garinga. Garingi bee Naa Garinga? Tɔ! Di zaa beni, dama ŋuni n-kpalim toori ti. Dama o di bi toori ti, o naan ku tooi suma ko shɛli. Garingi bee Naa Garinga? Ŋuni n-nyɛ Naa Garinga? Ŋuni n-nyɛ Naa Garinga? Ka Naa Garinga tooi ti nya yaa hali ti liri baɣa kulo ni. Turi kam bi tuma, ka kahi turi kam bi tuma zuŋɔ dabisili ŋɔ. Ka di nyɛ. Bani n-to n-to noli ka tom kpaai kuɣu. Gomnanti lee bola sooja bee pa Garingi zuɣu bee Garingi ko bee polinsi ka bɛ saŋ na. Gomnanti nuu bela lala yɛtɔɣa maa ni bee? O yɛli ma ni ni kuna ni man yɛla ni o bɔrila a shee ni o nimbili yi ti pala, dindali o ni ti a nyɛvili. Di zuɣu man chɛfiri zaŋ ma ka ti yi ya ŋɔ, dama o nyɛvili tibu ni ti beni ŋɔ maa yimi n tiŋ ni m-bala maa, di zuɣu zaŋ ma ka ti yi. Ti yi zaŋ ti nyɛvili tiligi ya, di so o di a nyɛvili. N ti ŋun nyɛvili. Shɛli a ni nya o paɣiba maa, bɛ ni niŋ ma niŋdi shɛli. N niŋ wula? Kɔi! Ka a ku ʒiya lihiri garinga paɣa ka o niŋ a binshɛɣu. Naawuni zuɣu hal ka yiŋɔ tiŋgbana zuɣu hal ka m ba zuɣu, ka nyin dii ti jirigi gariŋgi paɣa ka o niŋ a fiindi ka a bi niŋ o gandi ka kuna yo o ni ŋma a zuɣu. N ŋɔya o paɣaba maa bi so ku tooi nyaŋ ma, hali bɛ yi ku laɣim gu ma bɛ ku tooi nyaŋ ma. To kum paɣa nyaŋ a. Amaa doo ŋɔ maa o so pam bɛ chimsi. Taka O diri so ko pam ayi. Nyaŋ a paɣa ŋɔ zimi ka a bo paɣa ka a piribi din malila tim ŋɔ ka a di gu kuli yi yiŋ yaa n chɛ ka so n-yɛn ŋub daa ni a gariŋga. To a nya zuŋɔ ku mali wara gariŋga ni bi ku gariŋga m ma saba taŋ gbaai ma. Ni ku ŋuni. Ku chɛ ka ti yi jɛma. Jɛma. Zaŋ ti Chaɣ ti yi Jɛma. jɛma. N yɛn chaŋ ti ku Chaɣ ti gariŋga yi ka gariŋga jɛma ba mi shɛɣili nyɛma. Jɛma di bi nya. Bɛ yɛn ti yɛrila gariŋ so yɛla. Bɛ ni shii je gariŋ ŋɔ ni ku gariŋga zuŋɔ. Yi daa chimsi ni wula gariti mi ku gun vuri bɔ daa yiŋa alaafee. A nya gariŋga yaa? N yi bi ku gariŋga zuŋɔ shii je nyɛma m ma sama ta bee? Gariŋ ŋuni? Shii je gariŋga. Naa gariŋga? Shii je nya. A mini gariŋga zaa nya shii je nima yɛn ku yɛm zuŋɔ. Chimsi cham ti ku gariŋga. Ŋuni? Cham ti ku. Nyini pun wum a ka n yɛn chaŋ ti ku gariŋga. Chɛŋgɔra. A daa lahi chaŋ ni a yɛn liri o la, di daa be wula? Bɔri daa be. Bɔri daa be. Ai, ai chɛ saɣim ʒiya di lu a nini fo. Ŋuni? Nyini bee gariŋga? Nyini n-nyɛ saɣim ŋɔ bee? A yi ka a di kanna. Ka a liri ma. N yi ka a kanna. Shee je nya. Man zola kuŋa. Chɛŋgɔra yɛ shee je nya. Di zo n kuŋa. Chɛm ti paai. A ku ŋmaa a ku ŋmaa. Chɛm N ku ŋmaa ti paai naa naa gariŋga chɛma. Ŋun nyɛ naa gariŋga. Ŋun nyɛ naa gariŋga. Shee je nya. Ka daa yɛn va N yɛn vaami. A ko n yɛn ku tooi va. A takahi nya naa gariŋga. A takahi. A ba shee je nyingibira. Gariŋga! A ba shee je nyingibira. Chɛŋgɔra bi ti yɛla so yɛla. Pa ni nyɛli. N ʒimi kuwa. Yɛn yɛla n bi yurimi ka n suhu gbaaga maa ka yura maa n kali alaafee ni nya maa ti tubu di kam paɣaba maa puuni a viɛli pam ka biɛla ka a viɛla di zuɣu m mi ni dola biɛla biɛla yɛra yɛn bɔrimi ni n zaŋ a pahi m paɣaba maa zuɣu ka a beni ŋɔ maa n jɛm ni n zaŋ dabilim ni yaa n kpuɣi a di zuɣu ka n yɛra maa ka dola balinda maa ka m mi bɔri ni n chɛ ka a bɔ. A yi bɔri niŋ kpuɣa ka a nyɛ pakoli ni kpuɣa ka a nyɛ pakoli. A mi bɔri niŋ kpuɣa ka ʒima yi yɔŋ ni kpuɣa ka ʒima yi yɔŋ. Di zuɣu yɛn yɛla mi a pam suɣulo ka ka yɛn yɛla ma n bɔra pam ka bela ka n bɔra mi bi bɔri niŋ kpuɣa ka n bi lan wumdi nyaɣisim. Naa, di ŋuna a yɛtɔɣa maa nimmohi m-bala. Manata ni diɛma ka a yɛri maa, a sheela nimmohi. A na yɛn biɛrimi. Man daa yɛla, yɛlli man paɣa n-nyɛ ma, ka n tiŋ naa paɣa n-nyɛ ma. N zaɣa maa di bi saɣi tiŋ naa yili dundɔŋ ni kpɛbu. A ku nya ma maa, n ŋmani ŋun ni yɛn ye chinchini ka n nɔɣu ni ka di yirina. Ɛɛ naa, a ku nya ka n ŋmani lala ninsalinima. Nachimbu a yɛn bo paɣa so shee nti pahi a paɣibanim maa zuɣu maa n-kabi line puuni. A diri n saha m ma m-boli ma ni tooi chaŋ. To a na ku tooi chaŋ. A na ku tooi chaŋ. Yɛn pahi a la yɛtɔɣ shɛli. N wumda. A ni yɛri ma yɛtɔɣa ka tiriti ma ka niŋda ka di ŋmanila filim m-beni di ka taali shɛli. Domi a ni nya paɣa maa zuɣu paɣa di pun fini lan naai. Ni ni yɛn kpuɣi a maa. Ka n bɔri ni n pahi. Ti di nyɛla doo n-di yɛlima shɛm ŋɔ, n ŋɔ ʒima din puhi puhi doli tiŋgbani ni. Di zuɣu amaa Naawuni maliya ka di nyɛla ka viɛlim n-chɛ ka a yɛri shɛm maa di ka taali shɛli. A viɛli pam ka n suhu yu a pam hal n ni tooi zaŋ ma ma duɣiri taai a, man suhu ni gbaag a shɛm maa. Di zuɣu man yi bi nya a, man ku tooi lan gbibi yuŋ. Man haŋkali lan ka shɛli tooi pahi, man haŋkali kpanila yili ŋɔ. N-daa. Ya ti ka a ŋmani yili ŋɔ. A ni bo a ŋmani maa ni be shɛli polo ka a bo ka yili ŋɔ. Di zuɣu naa, yaa diri n saha, m ma guli ma. Kai! N paɣi pam din dahin shɛli ŋɔ ka a zaŋ ŋɔ ka di nyɛla mani waɣilu mani na gariŋga din dahin shɛli ŋɔ ka di nyɛla mani n-suwa. Jɛrigu nyɛ yaa, jɛrigu nyɛ liɣiri, jɛrigu nyɛ tim, jɛrigu nyɛ nam, garinga. Tiŋna garinga anam ŋɔ kɔrinfuali nam Tiŋna garinga anam ŋɔ dariga nam bala Tiŋna garinga Hey, Bawla. Na. Wa gashi ka. Paɣa ku shi kom. Paɣa ku shi kom kuli bala. Eh, kpamoli ŋun bɔŋɔ ŋɔ kpamoli n bala. Eh, kpamoli n bala. Eh, na kpamoli o. Eh, kpamoli n bala. Eh, na nyɔŋa. Eh. Biyo ŋun ya. To. Biɛɣu kiyama ti mini ma yɛn bala. A kpalim maa ku yɛya ti gba wumya. Ya bia noli stage. Oi, bawla. Tana. Noli ŋɔ maa shee mɔɣibu. Bɛ ku galim maa. Kai, kai. N noli je yɛn bala bɛ o. Wumba. Wumba. Chinchina bɛ ni kpala shɛŋa ti sɔŋ o zuɣu ti na nyɛ nyɛbu ni jinjɛn shɛŋa ti sɔri ŋɔ baa di taɣi yɛla pam ka chɛ ti na nyɛ yɛla pam nyɛba dikpuni shɛŋa ti ni bɛni ŋɔ maa yaa di taɣi yɛla pam ka chɛ yiŋɔ nim yaa bi mɔɣiri tab nuhi pam a A ku kɔŋ noli ŋɔ a ku muɣili ba ti yɛliŋga. Na mi bi chi binshɛɣu. Na mi bi chi binshɛɣu. N balima. N bawa. To alaafee ka di tiŋ naa bola maa. To. Labi ta yɛlimaŋli yɛra. Paɣa so a ni mali ŋɔ maa. Tiŋ naa paɣaba ŋɔ maa. A paɣa ŋɔ maa ti tibo ka tiŋ naa paɣaba maa puuni. To di mi bi tu ni nyin nyɛli mam n be yiŋɔ ka paɣa ŋɔ ti tibo yɛn nyɛ a paɣa. Paɣa ŋɔ ti tibo ŋun zaaha sunsula tiŋ naa paɣa. Dama a ku tooi nyɛli mam be yiŋɔ ka a paɣa n viɛligiri tiŋ naa paɣaba. Tɔri soya tiŋ naa yɛn ni o suhuri bela a paɣaba maa puuni. Tiŋ naa gbala n daa dua ka o suhu bahi a zuɣu maa. Tɔri soya a kuli zaŋ mi ti tiŋ naa din nyɛ shɛm n bala. Mbawula niŋmi astagfirullah buyopɔin taali karili ni ka yi yɛli ma taali karili yɛltɔɣa ka yi yɛli ma. N balima sanfura ʒim sanfura ʒim sanfura ʒim sanfura ʒim zaŋ zaŋ ti tiŋ naa di nam maa. Mbawula. To n wumda. N suhuri noli. To. A nyɛ ti daadiini ŋɔ a ni yɛrila musulinsi adiini ŋɔ maa ka daan kali n nyɛli. Naawuni piigi o yura o sandaan timda ŋun nyɛ Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n zaŋ adiini maa ti o ni o zaŋna ti ti ka wuhi adiini maa ni bɔri shɛli ni adiini maa ni je shɛli. N ba wula a wumda? N wumda wa yi Anabi ni wuhi ti adiini maa ni bɔri shɛli ni adiini maa ni je shɛli maa din je shɛli maa a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa pahimi. N mi paɣa maa yaa n chaŋmi ti bo o niriba sani ka bɛ niŋ yɛda ka zaŋ o ti ma ka n yo asiraachi ka di niŋ hutuba ka n laɣim ma biligu ka ti di paati ni n simnim ni n zo simnima. A ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa m ba wula n ku saɣili zuŋɔ n ku saɣili biɛɣu. M balima m balima m ba wula a yɛli ni dee Naawuni m piiri dee wula a yɛli ni Naawuni piiri bɛ bo. N yɛlim ya Naawuni n piigi o sima o sandaan timda o yura Anabi Muhammad zaŋ adiini maa ti o ka o zaŋ a ti ti. To n chɛli zali nimaani to a nyɛ tiŋ maa mini ŋun ŋuni yaa ka so n piigi o ŋuni zaŋ o yaa n di yɔŋ di zuɣu walahi zaŋla o yaa maa yaa n gbubi paɣa maa di zuɣu yɛltɔɣa shɛli bɛni ka yɛn zaŋ ti a yaa yɛltɔɣa dibayi ka a pii zaɣ yinga. O ti chɛ ka m mini o tuhi taba. Ka a zaŋ paɣa maa ti tiŋ maa ka be yaɣ o bee ka a zaɣisi ni a ku zaŋ paɣa maa ti tiŋ naa yaa ka nyin kpi Ka di lan zaŋ ka paɣa maa ŋun be yili ŋɔ. Mbawula. Mbawula. Yɛlima. Mbawula. N yɛli a ni yɛli shɛm di mi ku tuui. Bro, n na ʒi wum yɛltɔɣa shɛli din ka wum zuɣu ŋɔ, amaa Naawuni n-be zuɣu. Domin naa ni shiri ku ni ʒiya shɛm, o yaanima daa gbaai o mi n-tiri bɛ ni niŋ o. Domin o mali suhudoo ka niŋ o a. Ka di bi viɛlli ŋɔ. Ka naa yi ti ka o yɛn nyɛ shɛm ka yi o yɛn fali o ni maŋ paɣa naa maa di. Ka di bi viɛlli ŋɔ. Ka bi viɛlli ŋɔ. O ku saɣili biɛɣu. Naawuni zuɣu ba ŋɔ yi ti nyɛ yiŋɔ nir kam ni paɣili ʒe ni yu marafa ba bɔhi ni ŋ-ŋɔ zuɣu. Ai mazani! Eh, nyɛba mazani ka man nya mazani! Bawla, ŋuni m-bɔŋɔ, Naawuni zuɣu so, so bi niŋdi paɣa maa shɛli, hali yi niŋ o, yi yoli ni yi yoli, yi nini n-nya, amaa yi yoli ku tooi. Cham ka ti kuli. Wula n-doli o na. Cham ka ti kuli. Wula buɣali ma. Wɔbigu gbuni ku bɔŋɔ to gbunmaŋa maa m-bɔŋɔ din bɔ ka booni gbunmaŋa maa ha a wumya a paɣaba ŋɔ maa zaa ŋun lee mali gbuni ŋɔ maa ti tibo. Ti buɣa ni zani ti nyaŋ ka o kuma. Ai ŋɔ ŋɔ buɣili nuu ka di puuni zaŋ ye chichibili zaŋ ye chichibili. A zo a n zola a suhi tapaɣa ka n ne mi. Di ŋmɛ o di ŋmɛ o tapaɣa. O ku biɛɣu ni. O ku biɛɣu ka tɛli. O ku biɛɣu ni. Guna ŋɔ ŋuna a to to a ti zaŋ la a ti zaŋ la loli gbuna maa. Ka kɔŋ fura nyina ni. Kɔŋ fura nyina ni. Na garinga na garin to tɔɣu to tɔɣu a du galli a du galli garinga to tɔɣu to tɔɣu a du galli a du galli tuguma yuuni kundu tuguma yuuni kundu tuguma yuuni Jɛrigu nyɛ na. Zanjina ŋun bi niŋ shɛli nyini ŋɔ ba nyini n ti niŋ shɛli. Jɛrigu nyɛ tim. Ka bi tuya ka luna. Jɛrigu nyɛ na. Garinga. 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 Zanjina ba mini garingi lu kom ni. Zanjila ba mini garingi lu kom ni. Zanjila ba mini garingi lu kom ni. Zanjila ba mini garingi lu kom ni. Ka garingi puri na. Jɛrigu nyɛ yaa. Jɛrigu nyɛ liɣiri. Jɛrigu nyɛ tim. Jɛrigu nyɛ nam. Garinga. Tiŋla ŋun na dahi barika yɛtɔɣ shɛŋa bɛ tiŋgbɔŋ ŋɔ ni niŋda ka n kpam hali nti nya li ka yɛn ni di tuya ni di taai tibili. Ɛɛ limam ti daa bi chɛnda ti nyɛ di limam paɣa tun dindali maa zaŋa ti taana zuŋɔ limam wa kpɛhi a nini nyɛma to hali yiŋɔ sariya shɛŋa kpalim dirila limam yiŋa Dahinshɛli ka o ku kana sambani ŋɔ ni nti niŋ karimbaani sambani ŋɔ ni ka ŋmaligi. Tɔ di zuɣu yaa, di tuya ni a lihi lala yɛtɔɣili ŋɔ maa zuɣu. Limma mali karimbaani pam, o mali karimbaani pam. Naa limam yɛtɔɣa maa di kpe gbani o daa mali sariya o yiŋ maa ni dirimi ka man yɛn yo yɛli kana di n tahi tibili din gaya gam ka o niŋ maa karimbaani bala o mali karimbaani ka o yɛli ma ni di bɛ ka Dagbamba yɛli ni di suwa ka bi su a puuni ni yi zaa sula taba lala jɛli ni di zuɣu a ka o yiko shɛli Limam noli ni. Limam daa zaŋ zili shɛli tima baa. Chaŋgɔna, limam ni yaɣi o noli yɛli o ŋmɛ a ŋa shɛli la. O nyina pihita. Limam yɛli. M ba wula ka a yɛli lima wula? Ɛɛ tɔ n yɛ yɛ di taai tibili pɔi. Tɔri tuhiya. Bɛ shɛli ni sani bɛ ŋɔ, di tu ni mini limam lihi dihiri taba ka wulana maa ni lihi taba. Tɔ! Limam mi nyɛla duu ni nya, ka yi lahi nyɛla duu ni nya. Ni chɛ ka limam baŋ ni a di kura bɛ konko ka Dagbaŋ dɔhi ka di bɛ. Dagbaŋ dɔhi ŋɔ maa mi n-kpɛ maa di kura ni bɛ ka la. Naa nyɛ. Di ku tumi ni di yi o yiŋɔ. Di yi o. Di yi o paɣa so ni fo o ka o yɛn dama ti wa ti ŋme o yili maa. Di jɛmi kpam maa shɛm ban ba o la. Di nyɛ shɛli bala. Di zuɣuri nam maa. Paɣa ŋɔ nyaɣisi ka bɛ shɛba ŋɔ ka di yaa sara ka nyɛ yɛn deeri maa ti deeri vi bi maa. Paɣa paɣa mini o ni bɔri shɛli. Lama bi fuɣilim ka chɛ ba o gbuma na mi gara a ni nyɛ gburi maa di bi gara m ba o la bɛ a bi nyɛ gburi maa. Ba din ka daa yɛli maa yɛn zualinsi Limam yɛn ni ti diri di haramu, nyin mi n-lee diri haramu. Limam mali o bindirigu, ka tiŋ naa mali o bindirigu. A yi nyɛ tiŋ naa bindirigu ka pa tiŋ naa, a bi kpɛri di ni. Nyini a nyini ka daa ti yɛla yɛtɔɣ shɛm maa a zaɣisi m-bala. Ti yɛla mi a yaa piimi yɛla buyi ye ka a zaŋ paɣa maa na bee ka a chɛ paɣa maa niŋ ka nyin kani ka chɛ paɣa maa. Lala ka ti yɛla maa. Ti mi ni yɛla hal ni zuŋɔ ti bi wum lahibali shɛli. Bana, n ŋɔla jiŋli ka yina ni m paɣa kom kpe jiŋli ka a kira ti ku mali ba a ku chaŋ m paɣa kom naa a ku chaŋ m paɣa kom kpe jiŋli. Man ka saha ni jiŋli puhi o, man yɛn yɛla ti ni yɛn yaa zaŋ bia maa ni ka a zaɣisi ni a ku zaŋ bia maa ka gbubi o shee maa kubu ka a bɔra. Di zuɣu man mi a ka a yɛn niŋ shɛm zuŋɔ, zuŋɔ a ni kpe gballi ni. Shee a ni ku a. Garinga. Billahi lazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. N pola n na so nyɛvili ni be o nuu ni, n naa gba nyɛvili ni be na so nuu ni. Naawuni yi bi zaŋ n kubu n niŋ a nuu ni, n po n Naawuni zuɣu a pa ŋun ni tooi niŋ ma shɛli. Naawuni zuɣu a bɔra nyin cham yo gbiŋ n-gari chaŋ ŋmantambo n-chaŋ ŋmanpirigu ka boli ma. N ku zaŋ paɣa maa ti a zuŋɔ, n ku zaŋ o ti a biɛɣuni. Yimi yiŋa ka m paɣa kom kpe n-jɛm o. Man ka saha ni yɛli ti ku yita shɛm, man yɛn kaman diri ŋɔ maa. Hei, a puri pam ni a yɛn kpɛhi ma, a ni mali kpɛhiri va shɛli polo maa, di booni man yuli ka booni na so yuli pahi n zuɣu. A gba yɛn yɛl a mi, nyini. Garinga. Naa, nyini. Naawuni zuɣu m-boli zuɣu a bɔri nyin cham yo gbiŋ bee a bɔri nyin cham ŋmantambo n-gari chaŋ ŋmanpirigu ka boli ma. Naawuni zuɣu n ku zaŋ paɣa maa ti a zuɣu, n ku zaŋ o ti a biɛɣuni n nyɛvili ka a nuu ni. Jim yiŋ ka m paɣa kom n-kpe jiŋli ni. Jɛrigu nyɛ tim, jɛrigu nyɛ nam, garinga. Na na naawuni n paɣi ni n kpi n paɣa ŋɔ zuɣu n gari nanee ka a yɛn niŋ a ni niŋ shɛm ŋɔ Ni si nya a viɛli zuɣu ka a yɛn kuma maa Naawuni yuri samli dunia ŋɔ ka saha yɔri samli naanchiya maa na ka naɣila yiŋ maa siri ŋɔ bihi lam ka naan nya yiŋ binsarili ka naan yaɣi niŋ bindira yiŋ maa asiri ka di ti pam Jɛrigu nyɛ tim, jɛrigu nyɛ nam, garinga. Ŋun ka ti zaŋda maa. Yi dansi ka yi bi kula niŋ binshɛɣu. Mali ya, jibya. Chɛmɛ, chɛmɛ, chɛmɛ. Jɛrigu nyɛ tim. Jɛrigu nyɛ nam. Garinga. Mpa. Oh, bismillah. Bismillah. Jɛrigu nyɛ tim. Jɛrigu nyɛ nam. Garinga. Kaula. Ka yuŋ ŋɔ bindirigu ka a di. Ashibiti polo la n-bala. N kɔhiri. Ashibiti maa? Eh, polo maa. Eh, bari na biɛri. Eh. Kɔhima. To. Eh, Banu! Banu la! Banu la! Na boriya. Ni kpɛna. Ni kpɛna. Na boriya. Banu. Eh. Nyɛ zuɣusuŋ yaa. Wula bɛ n gba ʒi. Eh, tana nyɛ zuɣusuŋ. Eh, di kɔri ni di boliya na ka o yɛliya. Dudu zaa kparim tuɣili nyɛ gba ʒi. Eh, kparim nyɛ kparim. Mataka ku nyɛla paliti ŋɔ n-nyɛ mataka. Paliti ŋɔ n-nyɛ mataka. Yindi bo ka na anu ko na. Anu ko. Ali. N daa ku gbahi o de din dali la. Hali zuɣu. Hali zuɣu. Zuɣu ha bi ka bi shi. Ba bi shi o. Wai. Wula. Din yu pam. Pam. Din yu. Tanaw ya. Yunwa ti bim. Wula! Wula, wula, wula! A bi mi ni yili ŋɔ suu m-bala? Ya ŋɔ zaa vurira, a bi mi ni ya ŋɔ suu. Ŋɔ ya suu, yi ŋɔ nyɛ suu. Ka suu nyɛ o. Jinja bakɔi dibaata yi baŋ ŋun nyɛ yili ŋɔ suu. Yi ŋɔ pa suu. Bakɔi dibaata yi baŋ ŋun nyɛ yili ŋɔ suu. Yi a noli ni yɛtɔɣa. Yi daŋ zaŋ li niŋ niŋ n nyiri vaɣu ni yɛtɔɣa m-bala. N nyiri vaɣu ni. Yi daŋ zaŋ li niŋ. Ŋɔ nyɛ naa garinga. Ŋɔ nyɛ naa garinga. Eh? Ŋɔ nyɛ naa garinga ye. Wa zaŋ li niŋ lana. A kpɛya. Wa kpɛya. Ŋɔ nyɛ naa. So pa naa ya ŋɔ. Jinja bakɔi dibaata yi nyɛ naa. Chɛ ka o yina, a ni baŋ binshɛɣu din beni. Zu ni ŋɔ ye. Naa! Jɛrigu nyɛ tim. Ko Jɛrigu yimna nyɛ ka a nam. ni dihi ayi ka di Garinga. ka paɣa so yɛn dɔɣisa. Shɛjabili ŋɔ ni ʒini diri siila shɛli tia ŋɔ, tia ŋɔ bɛ tim o ni a tu. Ka n yina ka o ti yɛli hali ti nyama ni shee je nya. Bɛ tim o ni o kana ti wuhi ti ni bakɔi dibaata ni ti baŋ ŋun nyɛ so. Shee jɛbili ŋɔ di tu ni a wuhi ka o baŋ. O kuli gbaala a zuu n-siɣi kpe ŋɔ m-pura ka ti yina ni ti teei ya ka o yɛli ni shee je nya ni ka zuu nyɛ bia ŋɔ ni bakɔi dibaata ka o ti ti. Nam ti baŋ ŋun nyɛ naa mini zuu ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni bia ŋɔ o noli fiila m-bala. Aba, man small girl ŋɔ ni saɣi yɛlila, Oh chief Garinga, ah this is chief, chief, man mini o siila o ka ti niŋ doo m-bala. Chief Garinga, chief Garinga, chief, oh chief Garinga, chief, chief Garinga, chief, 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 chief Garinga, Garinga. A jɛrigu nyɛ paɣaba, jɛrigu nyɛ paɣaba, jɛrigu nyɛ paɣaba, jɛrigu nyɛ ariziki, jɛrigu nyɛ ariziki. Chief Garinga, Chief Garinga, na Garinga, na Garinga, na Garinga, Chief Garinga. Jɛrigu nyɛ paɣaba, a jɛrigu nyɛ paɣaba. Nam, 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 nam. Jɛrigu nyɛ laɣiri. Jɛrigu nyɛ paɣaba. A jɛrigu nyɛ paɣaba. Paɣa jɛri, paɣa sabila. Jɛrigu nyɛ paɣaba. Zaŋ ti ka dabiya, zaŋ ti ka dabiya ka di vari kari. Zaŋ ti ka dabiya. A zaŋ ti ka dabiya. Zaŋ ti a bayi bayi. Zaŋ ti ka dabiya. Ka di vari kari. Ka di vari kari. Na paɣaba maa niŋ ya maa kpalinga. Ka di vari kari. Ka di vari kari. Chief Garinga. Chief Garinga. Ka di vari kari. Ka di vari kari. Chief Garinga. Chief Garinga. A ka di vari kari. Jɛrigu nyɛ naɣim. Jɛrigu nyɛ laɣiri. Jɛrigu nyɛ paɣaba. Jɛrigu nyɛ nam. Chief mini o paɣaba jɛra. O Naawuni. Na gode. Yini na paɣaba ŋɔ yili hamu bi taha kompili na de n ti tima yaɣa Ni nyin ni kpɛna dundɔŋ ŋɔ na hali ni zuŋɔ, bɛ so bi lahi kpe duu ni. To ka n yɛn ya dee ni kana nti laɣim yi zaaha ʒili n-tɔɣisi ya din beni. Domi ɛɛ tiŋ naa zuɣu hal di di nyɛ man gba. Sanfrajim a sanfrajim eh? N ku nyɛ ŋun bɔŋɔ ŋɔ ka lahi bɔhi yin bɔŋɔ ŋɔ yɛla eh, eh, di zuɣu di ku bɛ tiŋ naa taali tiŋ naa bi yurimi tiŋ naa bi yurimi niri kam ŋun dee vooi shiri wɔnvallimi Man so naa, n ku vuhi shiri ka tuhi li bahi. Ka m ba so naa, bɛ yi kulisi paɣa na yili ni, paani m-piiri ba kpɛri naa duu bee bee ŋun zaŋdi a zaŋdila a yaa kpɛri? Bia ŋɔ ŋuni a ŋun kpɛri o maŋmaŋa? To zoya, yi bi kɔŋ yɛlimaŋli, o mi gba bi kɔŋ yɛlimaŋli. Di zuɣu chili ka dundɔŋ ŋɔ maa karimba ka ti zaa yaa. Ka ti zaaha beni. Yi ŋumya. Domin ee nyin ŋun bɔŋɔ, biɛhi siɣimbula ka a dɔɣi. Buyi ka a dɔɣi, biɛhi siɣimbu yi. Ee ka nyini a mi dɔɣim buta bɛ ka laa. Nyin ka dee yiŋ zaa daa gbumdi bi viɛlli nya. Ŋun bɔŋɔ ni kara ŋɔ maa, naa bi di daha ayi, a ku baŋ da shɛli din deei. A chɛba! Kul lɛbigi ŋɔ nyaaŋa lihi maa. Ka bɔ nyɛ nyaaŋa? Bɔ nyɛ nyaaŋa? Nawura, ŋuna bala. Mani. Nawura. Fiɛŋ. Fiɛŋ sɔna. A nyɛ ni kara ŋɔ maa, a yi yiŋ ka n chaŋ kibiya ni a kana. N yɛn yɛla mi yɛtɔɣ shɛli yɛ biɛɣu maa neeya. Binshɛɣu din Nini a yi bɔri binshɛɣu shee nti nya li, to lala bini maa ti nya li m-paai. Biɛɣu maa di neei lala yɛtɔɣa muni ka yɛn yɛla. Amaa a kumla a maŋa n-yɛli ni ya ŋɔ nyini ya ni a ku niŋ aadalichi, nyini n-ku doli ti Dagbanli kali soli zuɣu ka nyaŋ ninvuɣ chihim, to biɛɣu maa paliya. N ni bɔri ni a baŋ yɛtɔɣ shɛli yaa, di shɛli ŋun na bi niŋ binshɛɣu. Ti ni ku ʒindi Gbadangosi ŋɔ, kparibili nyɛ yaɣira. Kparibili nyɛ yaɣira. Yɛtɔɣ shɛli kani. Aya, ni na paɣaba bɛ na ka lima paɣaba. Ŋɔ bɔ. Ka yaŋɔ lima paɣaba. Tiŋ naa paɣa m-bala. Ŋɔ tiŋ naa. Yaŋɔ ŋun diri yaŋɔ. Yaŋɔ ka naa gariŋgi bee gariŋgi nyɛla shiigi ka a nyɛ shiigi pahi gariŋgi zuɣu. Man ni tooi yɛlli yaŋɔ ka ʒiya naba ayi. Wumma. Yɛ shiigi nyɛ gariŋgi. Ka wum kum m-bala. Kum m-bala. Kum m-bala. Kana ti dɔn gariŋgi tooni ka o taai liɣiri ka a di. Jaŋ yɛla yaa so na, paɣa ku tooi dɔɣi bia ka o yina o tooni ka bɛ lan zaŋ bia maa labisi o tooni. Man yi ti ʒini gariŋgi tooni dahin shɛli, to dindali paɣa yi dɔɣi bia bɛ ni lahi o bia maa o tooni ka o kpi. Mani, man chimsi n yaa yaɣili. Shiji n-nyɛ gariŋga. Ŋuni? Gariŋga. Shiji n-nyɛ o, mani n-yɛli. Hey! Oi, oi, di bɛriyam ka ka liman paɣa la nyini. Oi, di nyina a noli niŋdi ma yaa. Gariŋga n-nyɛ a ka a nyɛ binshɛɣu amaa m bi lihi a ka a nyɛ binshɛɣu. Shee n-nyɛ gariŋga, pa paɣa shee n-nyɛ paɣa viɛlli. A jira bɛ muu ka a yɛn mo la subahi. Nyɛba, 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 chaŋ kuli. Chaŋ kuli. Nyini, a yi ʒiya ŋɔ a na bi yaɣi doo kulli, a bi yi gariŋga yɛn kuli doo. A lihiri ka bɛ pirami. Bɛ yɛli ka a mi sabi a nini n-lihiri ma, ka di ŋmani a bi tila Naawuni yɛda maa, to nyin ŋuna m-be n-gari a. M-be n-gari a. Nyin din di saɣi, a mi binshɛɣu din yɛn niŋ. Binshɛɣu bɛ yɛn niŋ. A ŋmari ʒe paɣa sona. Binshɛɣu bɛ yɛn niŋ. Sona a ŋmari. Ya binshɛɣu bɛ yɛn niŋ. Sona yaa ŋmari ʒe. Binshɛɣu bɛ yɛn niŋ. A kpɛɣu maa ne. Ka chaŋ. Shiije. Sona shiije nya. Shiije nya. Nyɛma. Shiri ka ba. Ni kani sogo. Shiri nyɛ kani. Wumma ya garinga ni kani sogo. Ka kundo lam lam n kpɛra garinga yiŋa n ti tooi yeli ayo ka yi. To a ni tooi niŋ shɛli zaa garinga nyin niŋ si man yɛli shiri nyɛ garinga. Shiri nyɛ garinga. Shiri nyɛ man yɛli. Shiri nyɛ garinga. Ŋun ni tooi yɛli ma binshɛɣu ŋun yɛli. Naawuni yuwa ka o kari o yiri Hey! Hey! Ŋun ka paɣa nyuli la noli ŋɔ. Ŋun ya ŋun ya taka tiri nyo binshɛɣu din ta yɛn ni taka tiri nyo maa wa kala barika wo toon no nyaanga. Bin daa yɛ jɛndiri guo maa wura mali la yaa. Ka jɛndiri guo daa gari luɣ shɛli polo so n-daa be ŋun ni tooi lahi yɛli yɛtɔɣ shɛli. A daa ku wum ni jɛndiri guo kanna? Ɛɛn, jɛndiri guo kanna, ɛɛn, ka so yɛn yɛla polo n-ni dɔni. Bɛ daa bi lahi nyɔri firilanim gba jɛndiri guo zuɣu, jɛndiri guo garibu zuɣu. To din nyɛ shɛm m-bala. Ti ŋmari nya man ni chaŋ gona ti ŋmari nya ti ŋmari nya chaŋ gona shege nya min garinga shege nya min garinga shege nya ni yɛli ka ti ŋmari nya la gba nyini ti ŋmari nya o ala bi biya ti polo eh ala bi biya ti polo Ka gariŋ di yɛla gariŋ shiɛje gariŋ shiɛje bi lahi zaŋ shiɛje bi maa ti ka a pun lahi lɔɣi gɔŋ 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 n chaŋ ti yɛli ni a be bi polo sona nyɛma a ni bahi yoli sona you are just nothing sona you are just simple ŋɔya forever you are just forever ŋɔya ye nyi ŋɔya a ku nyɛ liɣiri ya ŋɔya a nya n na beni ŋɔ maa Man zo n-chaɣ a beni maa. Ŋuni? Mani. Ŋuni? Naawuni n-nyɛ a bɛn yɛbigi o. Na garinga. Ŋuni yɛn na garinga. Na garinga. Shije garinga. Wara yɛn kuwami. Shije garinga. Wa n ya kubi Dagbaŋ. Mani. N ya nyama soli wali wali je. Mama maŋa. Garinga wali wali je nyama. Mama maŋa. Wara yɛn kuwami ya. Ka n yɛli ya. Yɛri tuya ni di chia. Ka a beni. N nyɛ ti yɛn di nyaɣisin shɛli kamani ti ni diri nyaɣisin shɛli zuŋɔ. Garinga! A yi baŋ ni pa shee yɛn nyaa nyin garinga nyɛ ka a ti ku mani. Kana ti kuma chimsi n yuli chimsi n suuna yuli chimsi n ba ni dɔɣima chimsi to boli. N bawula. Chama. Ka ti chaŋ. Buɣum di piɛla. Bini nyɛ ŋun lo biɛla. Ŋun nyɛ piɛla. A zabiri so zuɣu maa. O bia. Ŋuni to o kumla mani. A yo o ye ku o ye ku de zanjina ya. Gariŋ yi ku zanjina ka bi ku man chimsi o ku yoli. Gariŋ yi pala shiije n pala shiije o ba bihi ni n pa shiije o ma bihi ni ŋun kam na ti ku man n Yakubu. Chimsi. N Yakubu Dagbaŋ. Chimsi. Man ya Yakubu Dagbaŋ. Chimsi. N Yakubu. Ni bɔri ni a baŋ shɛbi yaa. Nyin ŋuna mɔri yoli n nya. Ka a nyɛ shiije. Ye mɔri yoli n nya. Ye ka a nyɛ shiije. A pala binshɛɣu. Ka a pa binshɛɣu galli la. Ye ka a pa binshɛɣu n galli la. Ka a pa binshɛɣu galli la ye. Ka a pa binshɛɣu n galli la. Ye ka ka a pa binshɛɣu galli la. Ka a pa binshɛɣu n galli la. Ka a pa ka a pa binshɛɣu galli la. N bɔri na sa a bi shee. Ma ma maŋa. Man bɛ nya. Ka yi turi ba a ŋmɛrila saɣim. N wumma. A ŋmɛ saɣim nya Wumma ʒe kuli kpan zuɣu. Di chaŋ nyua dabiɛri yɛri de a ni to chɛri sa tima. Waai! A ni nyu da shɛli ŋɔ maa dabiɛri ka a chaŋ ti nyu maa. Ti ni gba nyurila koliba ni dam. Dama ti ni gbubi yaa. N ku lahi nyu pipii ni dam. N yaa yaɣi pipii ni dam nyubu. N ku diri, n ku nyɛ tiŋ ŋɔ yiŋɔ wulana kaman ka nyɛ yiŋɔ Shee wulana. nya bee wula. Ka lahi nyu Yiŋɔ so pipii kam ni na dam. zaɣ wula ni maa dibu ka a chaŋ ti deeri. N zaŋ pahi nama dibayi bee bɔ n dira shee je. Da yuli gaŋ nyɛ din bali da pipia. Da duha ka a nyu ka ka ti yɛn ti chɛma wula. Ŋun bɔŋɔ n dila ti. Burinsa ka a nyu. Burinsa. Burinsa ka a nyu. Naa yi ku ku ŋun bɔŋɔ ma tana Ai yoli ko kuo ma. Mana n yi ku Wa ku garinga. kuo n bɔri ni o beni mi. Nyini n bɔri ni a beni mi ni nam maa din paai ma. Yiŋɔ ni di yiŋɔ. Eh? N daa bi mi ni n ni tooi vuhi hali ti paai wulaasili. Amaa din niŋ ka n paai wulaasili ŋɔ di ŋɔ. Yiŋɔ ni di li. N suurila ti Duuma la Naawuni na ti tamla yaa. Naa beni. Yɛn suurila ti Duuma la Naawuni na ti tamla yaa. Naa beni. Ka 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 nam ŋɔ ka di ti kpe nuu ni. Ka a niŋdi li. Ai. Ka n fiba jɛn A gba nyɛ gba. A ti na a nyɛ jɛn gbɛɣu. Ya gba nyɛ Ya ti nima a nyɛ a nyɛ jɛn gbɛɣu. Man ya n ya ku. Bɛ bi ŋmɛri so bɛ bi daaro. Man na guri bi sani maa saka. Ya bɛ bi bɛ bi ŋmɛri so. Ya saka. Bɛ bi daaro. Gulunguwa. Blade fu. Nyam ka nya. Sutipit. Tɔngali mie. Sutipit. Shikɔb. Chima. John Bull. John Bull. Tamasco. Sotoloto. Batiko. Sotoloto. Blade food. Supiti. Sotoloto. Dakunda. Ayo. Dakunda ya dabili bi turi o dabili bi turi o dabi kpee dabili daba ti zaa nyɛla daba. Nyin ku nyɛ dabili. A nyɛla. Nyin nyɛ dabili. Supiti. Man nyɛla yiŋɔ wulana man pala dabili. Tamasco. Bull. Fokɔb. Fika. N zuŋɔ n kpi yoli. Ka kpi. Nyam. Shee jɛ nya. Ŋun pa yoli. Shee jɛ nya. Man bɛ chibila bi shee tuwa. Zom ti duma la naa nyum da suma. Ŋun bɔŋɔ kpi hali Nyum da suma n ti kpiya. O nyum da suma n ti kpiya ka mali jilima. Ŋun bɔŋɔ kpi juɣu. A pataasi ŋɔ ka nyurili yaa. A ti na ku kpi n doya a nangbani yɛn yɛmi ka di zɔri duɣu luɣ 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 luɣ. Shee jɛ yoli ŋɔ nyin ni ku labina yaa shee ŋɔ maa di naan maa. Jɛrigu nyɛ yaa, jɛrigu nyɛ liɣiri, jɛrigu nyɛ tim, jɛrigu nyɛ nam, garinga. Ka nabole nyɛ nyini ka a fari niriba paaba ka nabole nyɛ nyini ka a nini ti ku shɛm ŋɔ. Tiŋna garinga a nam ŋɔ kɔrim fɔali nam tiŋna garinga a nam ŋɔ dariga nam bala. Kaman man ŋuna ti ni ʒi tab shɛli Naawuni zuɣu man Naawuni kpani la nyini. Wow! Ka a saɣi. Anabi ka n ka. Di zuɣu a ni viɛli shɛm ŋɔ maa Naawuni zuɣu n lihira n biɛhigu kaman di ku tuna kuri pani Dagbaŋ nanim paɣaba. A yɛrimi yaa n paɣa ka nanima. N paɣa a wumya ka saha kam kaman yi ti gbaai n tabili m maŋ ŋɔ a wumya a lan bali yaɣi. Wow n gari ma ni ka. Kai a bali pam naɣila ŋun bi mi a nyaɣisi pam. Ka saha ka viɛla di zuɣu man ni nya ŋɔ man bi tɛhi ni man ni niŋ paɣa pahi. Ka n ku bɛni ŋɔ gba ka a bɔri paɣa pahi. Yɔŋɔ vuli ma man zuɣu a bɛ nya n bo yɛn muɣisi a nyaɣisi mi ŋɔ a mi nyaɣisa ka bo yɛn muɣisi ma ka n pam bo lee muɣisi ma. A nyɛ yo. Chief! This is Chief, Chief Garanga. Yeah. Ana Garanga. Chief Garanga. Chief Garanga. Awa, na mun za haifa mu la nyini. Eh? Ya chief, ya chief mama. A jɛrigu nyɛ paɣa. Ko naam paɣa ni sa paɣa. A gode. Oi. Biwa ni ne pa fona zo chale. Chief. A jɛrigu nyɛ paɣa, paɣa ni sa paɣa. Allah na gode. Hey, you are good boy, good boy. Ah. Eh? Chief. Eh. Na zo chief pona eh. Allah, na gode. Chief, chief. A jɛrigu nyɛ paɣa. Eh. A jɛrigu ni sa paɣa. Eh. Allah. Oi, chief. Ka pa nyɛ naɣi ŋuni. So kane. So kane yo vil man dir yo. Ma min kula zan ya jin yo. Yes. Eh. Chief. Eh. Chief. Na jɛrigu nyɛ paɣa. Chief. Eh, chief. Now, chief, dan uncle lari ŋɔ maa dan shɛli bɛ ŋɔ ka a ku kuhirimi. Eh. Eh? Nyɛ dan shɛli ku bɛ ŋɔ ka a ku bɛ kumsi ni. Mtihi ni naawuni na nam bi biɛɣu. Di dabisili na ku tooi biɛni ka mani ŋɔ ka n kuhi. Chief. Eh. Now, chief, dan shɛli bɛ ŋɔ ka waɣali ku ʒi a daashee maa. O chief, chief. Waɣali ŋuni. Ai, chief. Waɣali shɛli lan ka luɣu shɛli polo pahi mini waɣali. Yɔŋɔ. Ara kan gba nyin daa kari ara biɛni bee bɔhim ʒini tabi ninkura bin wahi kuri shɛŋa tini ni ku ka ʒini ŋɔ. Yeah, chief, chief. Ana zuɣu ka ti bɔba na doya. Yeah, chief. Eh. Awa dan shɛli bɛ ŋɔ ka a kumda ni sakpaɣa. Oi, jɛrigu nyɛ gbuni. Ai. Jɛbaya. Chief. A gari luŋa. A gari luŋa. Chief. A bi gari luŋa shee nyɛ nyɛma. Chief. N bo faaŋa. Chief. Chief. Duzu. Ma din ka yɛma. Ni sakpaɣa. A jɛrigu nyɛ paɣa. Chief dimna. Ma ni chaŋ. Amaa chief dim binshaɣu binshaɣu n bɛ binshaɣu n jɛ wuntaŋa. Ni shɛli do maa n gulli. Nyɛ binshaɣu ni do wuntaŋa. Nyɛ shɛli do maa n gulli. Chief. Ni gbuni. Chief ni gbuni. Kana bole nyɛ ka fari niriba paaba kana bole nyɛ nyini ka nini ti ku shɛm ŋɔ tiŋna garinga anam ŋɔ kɔrim fɔli nam tiŋna garinga anam ŋɔ dariga nam bala tiŋna garinga anam ŋɔ kɔrim fɔli nam. Sona gafara ya. Sona. Gafara. Ah, sona. Na. Yin wo be wula. Na. Di dabisa ayi. Na. Ayenima. Na. Na. Di gbera. Di so. Eh, sona. Ni kaŋ maa na. Alaafee ka pa alaafee. Eh, yi niŋ pila. N kana hali ti kpe n kukɔɣu ni. Yi kpe n kukɔɣu ni ka kɔhiri zahim. Sona, yini n kuli bi yɛ ni n nyɛ polibili gaŋ tima domi n gba mali nyaaŋa ban ti niŋ tampuɣili ni. Yi barila di zaa kɔhi. Sona ka n kana ni n ti yɛla yaa naa chaɣi naa gariŋ baŋ ni na shɛli o ni di maa ma ŋun ʒiya ŋɔ kɔbili ni ka o ti tooi dili. Man gba daa nyɛla ninvuɣu so yaa ŋun tim nuu n tiɣi so a ni daa zaŋ o na n daa yɛn je ka a niŋ nambɔɣu kam niŋ ma ka n ti tiɣi so ka o ka ti nyɛ nasara n ʒi n gbana maa zuɣu. Zuŋɔ ka ti niŋ pila n ku niŋli hali ti kpe n ku kɔɣu ni n mi ni ni bɛ tin shɛli maa ka di tingbani ni ka n kɔri maa yi yiŋɔ nim tingbani ni ka n kɔri amaa yin di kana ti paai n ku kɔɣu maa di su ni ku yihi poli gaŋ tima. Nyin sona a san ka di yi a bi mali domi nyin nyɛ ninkurigu Yin dee n-yɛli ni a gariŋ din tu kamaata. Di zuɣu n galima pam. N galima. Ɛɛ, niŋ suɣulo. Niŋ suɣulo. Din chɛ ka yɛn daa niŋ suɣulo maa yaa, laɣidili n-daa paai deei Naa Gariŋga. To, ka o daa chɛ ka ti niŋ lala deei pilanima maa ka di kɔhi. Dinzuɣu niŋ suɣulo. Ɛɛ, tooni maa ha, di nyɛla di niŋla shɛli din pi shɛli ti a. A wumiya? Ɛɛ, ka su je n-nyɛli. Ɛɛ, ka o zaŋ suɣulo. Ɛɛ, man gba ni kawana m bi dee m bi kamina ni zabili. Lala n-nyɛli. Ɛɛ, so yiɣisi di zuɣu ka chɛ m bi kana ni zabili. Lala n-nyɛli. Ɛɛ, di ŋuni yaa ni kuli. Ɛɛ, n kula n-ʒiya ni dee m paai nayili. Ɛɛ, ni kuli. Ɛɛ, niŋ suɣulo. Ɛɛ, o, a wumiya, ti ye polo maa. Pɔhim maa kuli yiɣisimi ka sokam zɔri gindi kpɛhiri o banchi. Di zuɣu ni kuli yaa. Pɔhim maa ku saha m-bɔŋɔ. Ɛɛ. O, nyɛ ŋuni? O, ni ʒe ŋɔ, Naawuni ni kul nyɛ dee bɛ laa maa, a chɛ ka ŋɔ maa ka di sirigi ha, ka naa gariŋgi niŋ pila niŋ kpe di puuni ka di niŋ ka ti kɔhili nyɛ liɣiri. Ni chaŋ naa gariŋgi niŋ shiba bahi. Nam, chief, wala ka ya fahi ʒiya la? A mi zuŋɔ mi a diri a maŋ pam. Ni maa zipiligu maa mini a bin ŋmaa. N saɣi bin ŋma pali na yaa bala gba ka chɛ ma ni ʒi nya n yɛli. A di tu ni o diri o maŋa. Naa ni ti beni kaman ka o paɣaba ʒe ʒe ʒiya ka ti ʒiya ŋɔ ka tom saɣi daadamanima di tu ni o diri o maŋa. O ku lihi o nudirigu ka lihi o nuzaa, di tu ni o paɣi Naawuni. Naa Gariŋga. Daa bɔri ni ti kpe nti niŋ a bindiri shɛli din ka ŋmani. A ni bɔhim o. A ti fɔhi ʒiya ŋɔ maa, mali lihira n-suhu bi paligira. Di bi chɛ ka ti niŋdi bindiri shɛŋa din be tuuli. Naa Gariŋga! Naa Gariŋga! Naa Gariŋga! A wumiya? Zuɣubɔbigulana, a bi nya ni gbubi namda ni zipiligu. Naa lom tɔbu ka o lom tɔbu. Naa ka soli naa niŋ pila hal ti kpe o puri maa ni ni nyin ŋuni naa pɔri pam ka n yɛli ni o baŋ zuɣulo n-ti n yɛli ni o baŋ zuɣulo ka o darigi yihi takɔbu n napɔŋ n-yihi ma n napɔŋ n-yihi ma. Kai! Garinga, yaa biɛɣu yaa neeya. Subɔbigilana. A tuma tumbu biɛɣu yaa neeya. Saa, subɔbigilana ŋun lee ku Subɔbigilana, ni di be ka dama de pɔi ka a ti yɛn ʒini gbana ŋɔ zuɣu ni ŋun tiɣisa ka a ʒini gbana maa. Naa bɔri pam, o yihi takɔbi wuhi ma, naa takɔbi m-bɔŋɔ. Garinga, garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli, a du galli, juguma yuuni kundu, juguma yuuni kundu. Garinga, garinga, garinga. Bawla, o be yiŋa. O beni ni o no tɔbu guhira, o be o yiŋ maa ni hal ka laɣindila nachimba laadisa bashinnima, o be o yiŋa ni a nimbila n-yɛn nya. N ni booni yima zuŋ ŋmani zuɣu. Na gariga tuma tuma, tuma ba yili tuma, tuma tuun kura, tumbi din nya. O tam ti shɛri Tum ŋ-ŋɔro kali. yaa. Zubɔbila bɔra, o bɔri pam. O bɔri shɛli din kɔya nya. O nyɛvili ŋmɛri salim. Ka naa ma shiri. Bili ta ka a mali ti ya ŋɔ na gaɣi niriba. Na, na karinga. Oi, chɛ tuma a nam tuma. Di tum ka chɛ shɛli. A dabisi A dari bɔri na so nyɛvili di lan beni, a ni je shɛli ka di yi. O be yiŋa. Chɛ ba, chɛ tuma a nam tuma. Jɛrigu nyɛ yaa, jɛrigu nyɛ liɣiri. Jɛrigu nyɛ tim. Jɛrigu nyɛ nam. Garinga. Jɛrigu nyɛ yaa. Jɛrigu nyɛ liɣiri. Jɛrigu nyɛ tim. Jɛrigu nyɛ nam. Garinga. Jɛrigu nyɛ yaa, jɛrigu nyɛ liɣiri, jɛrigu nyɛ tim, jɛrigu nyɛ nam, garinga. Suka. A mi nyɛma yi. N bɔra yaa mi nyɛma yi. Na ʒi nyaa a ma na ʒi nyaa n yɛ ŋɔ. To a ni ti nya kankaŋ to a mi alaafee m-bala mi. N ŋɔya. Gariŋa. Alaafee n-nyɛ li o, dɔro n-nyɛ li, barina n-nyɛ li. Man pala nobili ŋun nyɛ no piɛlli ka nya wubu ka taɣi kɔbiga. No piɛlli bi nyari wuwa ka taɣiri kɔbiga. Naa Gariŋga, n ku nya a ka taɣi yɛtɔɣa, n ku nya a ka lab nyaaŋa. A ya ka a nyɛ Naa Gariŋga. N ya ŋɔ, man gba nyɛla Naa Gariŋga. N nyɛ Naa Ʒiɛriga. A ni kuli kana shɛm, ku kpuɣim a yo n-lan zaŋ kuli a ya. Zugaba, ma bɔri ni n yɛla doo bi chani tooni ka lan labi nyaaŋa. Gariŋga? Man mi bɛ ni yɛli a yɛn niŋ binshɛɣu ka n ku a. Ti yi tab shɛli o yɛn ku a mi. A ka n ti ti shɛli shee n ku a. A yɛn kuma mi. Pali n nyɛli. A yɛn kuma mi. Doo n nyɛ ma. A yɛn kuma mi. Pali n nyɛli. Lab kuli n-ti bɔhi so naa ni wula yɛn nyɛ zugaba ka naan labina ni a ti ku a nyɛvili. Tim o jilima pumpɔŋɔ mani ŋun n wula ni m-bala. N wula ni m-bala. A wula n-nyɛ o, man mi o mi so naa. A kpambali n-nyɛ o, man mi o mi so naa. A yɛn mali ba yɛtɔɣ shɛŋa, man ka saha ti na a ni ŋahiri ma ŋahi shɛŋa maa. Man ka saha. Garinga. Man yɛn ku a. Zugawa. Hey! Garinga. Garinga. Jɛrigu nyɛ yaa, jɛrigu nyɛ liɣiri, jɛrigu nyɛ tim, jɛrigu nyɛ nam, garinga. Doobi doobi garinga, Dagbaŋ zaa nanim zaa garinga, Naa Kanshie garinga. N yi bi zaŋ a kuli ti wuhi m paɣaba, bɛn baŋ ni m bi chaŋ tɔbu, m mi chɛbisi ma ka kaman shee zaŋ a Garinga, garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli, a du galli, juguma yuuni kundu, juguma yuuni kundu. Naa garinga, naa garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli, a du galli, juguma yuuni kundu, juguma yuuni kundu. Garinga, garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli, a du galli, juguma yuuni kundu, juguma yuuni kundu. Jɛrigu nyɛ yaa, jɛrigu nyɛ liɣiri, jɛrigu nyɛ tim, jɛrigu nyɛ nam, garinga. Jɛrigu nyɛ yaa, jɛrigu nyɛ liɣiri, jɛrigu nyɛ tim, jɛrigu nyɛ nam, garinga. N bo lan bi yɛn yɛ ashɛri an la ilaha illa an bila bɔri yuŋ. Din yilimiya ka o niŋ li dee ashɛri an na garinga garinga lahi. Ashɛri an la ilaha illallah garinga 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 garinga. Hey Sanya, ashɛri an la ilaha illallah garinga. Ashɛri an la ilaha illallah garinga. Ashɛri an la ilaha illallah garinga. Do dede do so ŋun yɛri ka niŋda. Garinga, garinga, do tɔɣu, a du galli, juguma yuuni kundu. Naa garinga, naa garinga, do tɔɣu, a du galli, juguma yuuni kundu. Garinga, garinga, do tɔɣu, a du galli, juguma yuuni kundu. Naba nyɛ soli, naba nyɛ soli, naba nyɛ soli, Zanjina, a ko ka a niŋ dini, a ko ka a niŋ dini, a ko ka a niŋ dini. Nyin na paɣa naba nyɛ soli m bɔhi a shee yuui pam m bɔhi a shee yuui pam a yiŋ ka n di kanna maa a bi nya ni chana ni n suhi a yi n kamna ni n ti pii zaɣ gaŋ ti a ka ti zaŋ ti nyɔri n taɣili taba n-nya kpiɔŋ ni yɛn laɣim luɣ shɛm n kamna ni n ti ku a n-ŋmaai a zuɣu n-chaŋ ti wuhi a yidan jɛrigu maa. Hey, zani nimaani! A pɔra, a pɔri pam a ni diri ma fiila shɛŋa maa. N tiɛha a bi bɔhi bɛ mi bi yɛla. A bi baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ ma yɔri, a bi mi maa? Nyam bia ni bɔri kum ka diɛmda, baa bɔri kum ka waari Naawuni. A ni tooi di n yɛli? Ih! M bɔrimi ni a wum yuli maa, Zanjimbila. Zanjin kurili ŋun gariya zanjimbila n sani. Ni zinzam pɔrimi ka o yuli be bimbira ni. A ba ŋun bira n-naaya ka di yuugi. Nyam shia jɛbila. Oi, man ku haji. Mani pun bɔri a shee ni ti zaŋ ti lɔɣiri n-taɣili taba ka chɛ a karimbaan maa zooya. A nyɛla gbubi yɛltɔɣa shɛŋa maa zaa gbaliŋ ka a mali maa. N ŋmali a zuɣu n-zaŋ a zuɣu maa n-chaŋ ti wahi a yidan jɛrigu maa. Di zuɣu gbaami li. Sachi ti chanimi ka bibil so ti yi ti zuɣu ka ya ni o yuli Zanjina ka o mini o ku mali yɛtɔɣa ka bɛ zabi ka bia maa ku o ka ya ni o yuli Zanjina. Ni o yuli Zanjina? Ɛɛn, Sachi. Ŋun n-je yi o ka o yuli booni Zanjina. Sachi man gba nyɛ ŋun ku mali ka yuli. Ŋun n-bɔŋɔ. Ŋun bara o. Zanjina. Garinga, garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli, a du galli, juguma yuuni kun, juguma yuuni kun, naa garinga, naa garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli, a du galli, juguma yuuni kun, juguma yuuni kun, garinga, garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli, a du galli, juguma yuuni kun, juguma yuuni kun. Garinga, garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli, a du galli, juguma yuuni kun, juguma yuuni kun. Lahiʒibu m-bala bɛ yi yɛn yɛli ni o kpiya di niŋ ma lahiʒibisi pam kamani o kpibu maa. Naa Garinga, Naa Garinga, do tɔɣu, do tɔɣu. A du galli, a du galli, juguma yuuni kum, juguma yuuni kum. Zanjimbila Zanjimbila ya ka a nyɛ ti Mima Mima di siɣima mi Sinsam pɔri ka o mi be bimbila Hey! Garinga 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 Zaŋ a nuu pa n zuɣu ni. To garima. Binshɛɣu ka Dagbaŋ ŋɔ din tooi lan mɔa. Garima! Garinga! Ee garinga yɛltɔɣa shɛli ka a ka. Zanjimbila kamna. Ŋun lee bala? Zanjina dabali kpɛm sani zanjimbili m-bala. A yi si wun a zuɣu ka sa ya waa bi niŋ binshɛɣu. Zanjimbila gari sani. N kamna. Ɛhɛ. Ɛhɛ. Ku ʒiya zanima ka ti zani zanjimbila. Zanima. Chipsy, I, I am born in between. I tell you the earlier on in the beginning, I'm just like a copper wire. You can run me into a circle like a young runabout, but you can never straighten me or you cannot break me. Nara. You talk you are going to kill me and die me or forgetting me. I am somebody who go inside the heaven and come back at earth. A ba n-daa nyɛ ŋun Dagbaŋ. M ba daa pa so. To yi yɛn kuami yi niriba maa, n nyɛ ŋun yɛn ku. Oh, you are forgetting yourself. You see, earlier I talk to you, my brother wife. She are going to kill me, but she can never attempt. You are going to talk. Family is different from clan. A clan is like my father and father. Come here. A yɛn niŋ binshɛɣu kam, nyin niŋmi zanjimbila. A yi niŋ zanjimbila tim ni a Dagbaŋ. A yi niŋ zanjimbila binshɛɣu ka subila yaa daa pa tim lana. A yi niŋ zanjimbila binshɛɣu tuɣulan yiri daa ka tim. A yi niŋ zanjimbila binshɛɣu safibu ni a bi kali jia o daa ka tim. Mani Garingi nyɛla shiɛjɛ n-nyɛ ma. Garinga ku zaŋ a nuu shihi ma. If Garinga you can touch me, you can touch electricity. Ʒiri! Ʒiri! Bɛ bi ʒiya. Di ku niŋ kuma sanjimbila di ʒiya bɔhimi piɛri. Ti so tabiɛm sanjimbila maa yɛn a gbaɣu. Sanjimbila chɛm ti gbaɣu. Ŋa ka bukata. Sanjimbila gbaɣu bɔɣu. Yɛmi ŋma maa, yɛma yɛmli. To gbaɣu. Yɛ. Bukata ŋa ka. Kai. Mama. Baba! Baba! Kama wa mi yin ya de. Num wa mu bana. Zanjina ba a yab maŋmaŋa ka o daa ka n kpi o mini garingi shiiji maa ban daa lan tɔɣisi n ku a ba zanjina. To amaa lala takahi maa zuɣu n daa je ni bɛ baŋ ni zanjina bia n-nyɛ a. Di zuɣu ka n daa zaŋ a n-sɔɣi ni a ti yina nti yihi takahi maa ti ma. N daa je ni so baŋ ni zanjina bia n-nyɛ a, a mi ni yihi takahi. A wumya zanjimbila? A nam nyɛla a nam. A nam nyɛla a nam. Omankana pamasulo Zanjina nyide kunin milasulo Ayanim ni zaba zuɣu Mawum yabyo Tingbana ni zaba zuɣu Nambana ni zaba zuɣu Apala pun sargu Anyala gumbindigu Di zuɣu che ka su doya Mawum yabyo Di zuɣu niŋ masulo Mawum yabyo.